Nyap anunya. Ten ya, nah. Baterai minyak kuning. Ini misi timpang. Sini, Dek, anu lah. Op, op. Hah? Tri, Tri. Pintasan lah nih, tapi ini abut kali. Asapunika geguritan Sudamala sané sampun prasida aturang. Wantah Oke. Patujon wantah mangda prasida ngagegang jagat Baliné sané sampun kaletak kalintang ring Agas. Agas. Nggih, rahajeng wengi mawali. Ritatkala titiang ngaturang indik daging carita puniki sinah sampun nénten ring pakayun sami. Titiang nunas banget pisan ampura. Standby kan. Durung, durung. Durung ada pemberitahuan. Standby. Riantukan puniki sampun prasida kabaos sané wasta galah panemani. Ngiring-ngiring ulun jineg titiang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Tolak mundur dah. Tolak mundur. Nah, zaman visual, ukuran aku kemo, itu kan ada dagang begeling ini payan gitu. Itu tak keluargane Ayu tuh. Hah? Mestinya dikasih tahu lebih awal tuh, oke. Ya ada dalam speedboat pergi lah. Saya kira kamu berangkat begitu pada nolak. Oh, pertama ada hati ya. Apa kena biaya bensin? Mantan. Ya, semua. Share, share, share. Lo potong, Mas. Langsung ibu kedengaran. Kirim dah, kirim dah. Kirim kok nih. Pak De, mriki Pak De. Ini Bang, ini Bang, si Tegar. Banget. Eh, banyak, banyak. Bang, mau nih, Bang, yang mau nih, Bang. Bunga itu menegak, bunga itu menegak. Bunga negak. Kebetulan lagi sudah cewek. Niki, niki, niki cewek-cewek cantik-cantik niki. Semeton. Cewek-cewek cantik asli Kedampak semua. Yang anak tiga, yang anak dua, ada yang dapat makan. Ada yang masih jomblo. Semeton bajang niki, semeton. Tamiang ampun macucu niki. Janda tuh wénten sih. Ini janda lagi. Janda tuh, Pak. Bu, komen nggih. Oh, ada cewek cantik aja, Bu. Iya, kan kita ya, cewek cantik ya. Ini pertama. Lagi satu aja. Main, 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 main. Hei. Rahayu mawali. Nang Aril tawang ta, ini Nang Aril, di Jaya, itu polis sana tuh. Kamera ya gitu. Pak, ini sing jernih hasilnya. Aduh, ya, komen. Nah, itu, non. Apa? Ler Bayung lawaknya Celekodong Mas. Pom Channel nggih, suksma. Nggih, Aji Kok Topeng Bali nggih, suksma. Sampun hadir. 30 menit. Pak tuh. Alah, adik, adik, adik. Itu nyak, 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 itu kalau ini duduk, duduk, duduk. Ini busan lagi. Ini ya, bin, bin, bin. Eh, dona. Akan masuk ini. Jangan. Pak Yan, Pak Yan, Ibu Agung. Beli Damuh saking napi niki, Beli Damuh? Komang demen. Komang demen. Mama. Ya. Beli. Hah? Beli. Hah? Nah, nyap lu engkén beli lu ada orang. Nah, itu cuma ratunya masalah. Telepon mama bapak nah. Orang ini bapak bapak nah. Ini orang mama. Tapi jangan sih kita beli ratu lu masalah. Ratu masalah, kan? Nah, ya beli ratu lu masalah. Iya, emang ratu masalah. Ibu. 20 detik kan? Zoom. Masih kena dhuwurnya. Cén. Lo gigin. Liang, liang, sik kéné. Liang, sik, sik, bang, sembilan, 3.000, keplak, ya. Keplak, keplak, keplak. Keplak, keplak. Ada 18, ini 13. Jalan, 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 jalan. Terus, terus. Ini sini banget tuh. Hah? Apa ngigel lo, teleng? Ngigel apa ya? Paro. Ini, ini, ini ya, Kakak. Ya, kok yang Jangan itu. Idang, idang. Duh, né naké ngauh, né naké ngajar, naké ngelod. Sing solah. Parang, parang. Jalan, jalan. Jalan, jalan. Jalan, jalan. Wih, wih, udah keluar, Pak. Boleh, nak? Gua beli yang plak, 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 plak. Ya, bener, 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 bener. Jadi udah nih, Mak. Ada ini. Saya mama ini gitu. Sini. Sini. Bang tuh. Itu. Bangun ya. John jernih nah, Yan. John jernih nah. Ini tiang demen, Bu. Takut ban kadang-kadang. Banding ini. Ya? Coba kenang ini yang di durné. Ngenah durné. Beri majuang ini. Nah, mundur. Mak ni jo. Ya, biasa dah. Boleh ya? Oh, yo, oh, kadang ku tadi, orang ngoyong. Iya. Mana? Jadi pindah, ya, sedek. Oh, ya, nakal saja. Iya. Ada diam ini, nah, ibu melihat. Itu mana negak, eh? Gas, Gas. Itu negak aja kakak, oh, itu negak aja. Hah? Kencing. Merah. Wah, atau macam VIP nih. Yang di pasar. Ini ngoyong, ini ngoyong nih. Mapet sana, gas nah. Khusus bakar. Khusus apa, bro? Bakar. Ben apa, Ben? Sprek, sprek. Nah, Ben. Minum nih. Minum saya sprek. Jangan lewat. Jangan lewat. Jo, jo. Eh, tak kancing, mana yang betul? Ya, kok nepes ya? Eh, cang berpikir nih, cang berpikir di suijo. Nah, ilah. Ini ngencok. Apa nih? Nah, aja, minuman. Teh, teh. Testing. Di botol ini ngencok. Di botol ngencok, nah. Sing dah neng ngelang mama. Tahu wajahnya. Apa malu lah, kan? Bakar. Aja air plastik. Saya. Saya nak ini. Eh, bagus. Eh, Rin, susah lagi. Oh, bagus. Sadis, bukan berapa? Ya, sampai tuang, Mak. Alhamdulillah, Mama ada 3.000 itu. Ada. Wéh, Dik, biang es, satu. Ini ganti. Coba punya di level. Oh, ya, nyang, ini kan. Masalah. Oh, sepatu. Enggak dong. Enggak gitu. Pasap. Pasap kan. Kita ke Ubud malu kan. Kita ke Ubud kan. Mainnya. Oh. Pak Yana, oh, Yana, sering sok tahu Pak Yana. Kemarin kan tahun lalu. Ubud apa gini? Singapadu. Boleh nama? Bin beda bin wong. Itu di Ngajan tuh dong, maksudnya. Udah tahu, ya. Itu Ngajan itu. Ngajan, belok kiri. Sing bedi lewat, marah gitu. Ini baru hijau. Nyata patuh angin kau, ha. Pas di Bangli tuh paling. Pas di Bangli paling. Jadi, angin kau, ha? Hah? Aja keluar paling. Nipis ya, 5.000. Ada adek nah, Bon. Bang Apin. Oh, tuh ya. Iya, nenek, oh. Nenek. Pas, pas, nah. Thank you. Ini, saya aku nih, Enak punya nih. Nak bilang, nak makasih. Hah? Mana tembus itu? Dah, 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 dah. Dah. Kata pesan nah. Alongkét. Marongkét, oké. Ini kan tinggal marongkét. Tidak boleh. Ada barong, ada topeng di dalam. Hah? Ini mama masuk. Ini apa, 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 luwih. Luwih. Ya, mama sing luwih. Ya, papa luwih. Tiang mama teplak-teplak. Nyop, teplak. Apa boleh, nak? Ngopi palingnya, rumahnya. Nah. Hitung tangannya mama berapa jarinya? Ini jarinya mama berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan. Oke, bahasa Inggrisnya? Cemen kan, cemen, cemen. Cemen kan, cemen. Punget. Nih, anu enggak sih? Iya. Nanti main nanti mama. Jadi main sih tadi ini. Ya, pernah. Orang di sana jalan. Mriki, mriki, Segening Channel. Ah, uluk-uluk niki. Wéh, tengah orang. Nah, nyén ke tengah ditu. Jangan nang kangen terus. Ada kéné. Ya, keplet pakai Pak Pecalang. Bang, Bang. Lepas ngibing, Gus, nggih. Ngibing lepas, nggih. Hah? Ngibing, nyep. Pasti hanya satu yang nggak bisa direkam. Dua yang hanya satu tidak bisa direkam. Saya ngerekam. Karena hanya handphone, kalau kan kena ngiring di Banjar. Di Pura Dalem, Pura Batu Rengo. Sebenarnya sesuai dengan masalah. Cuman masyarakat itu nggak tahu mengerti. Kena nunggu kan ini. Sama di Batu kan sana, Pura Batu Rengo itu kan tiga modal. Dan Pura Batu Rengo itu sampai ribuan. Mungkin ini, nah, ini ya. Batur mengeni. Ini kéné karang pucuk. Sesuunan. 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 Nggih, hadir Kusuma Dewi. Ada napi? Ada cuma. Beda nih, Kak. Oh, 3 hari yang lalu, hari Selasa. Biasa tiang nu di mana? Di Gianyar, kan? Hah? September kan ini ada karya gede. Ini kok kita banyak. Nah, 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 nah. Tanggal 2 November. Belum minta informasi. Pamflet. Oh, ada, ada. Dari Instagram. Pada pada dijaya. Laksana. Singapadu. Oké, orang. Makan. Aduh, kan Ronald. Gas, gas, terima aja lah, gas. Ini lagi kencang. Nah, aku rumahnya. Semua saya. Saya bertanya. Napin bokor. Yo, dek, amin. Tadi ke mana lo? Tinggal aja nah, gas. Kok nang gas nang ke sana. Yo, yo. Itu, ini. Oh ya, nah, dosa itu. Nanti kita beda pemain. Dalam. Aku lewat di. Akal saja. Ini Kak, ini Kak, ya. Ini Kak, ini Kak, ya. Oh, di sana Kak, Ujang. Di ini Kak. Ambil, Pak, ya. Ijen nika. Itu Lengkong. Iya. Kampung ada. Bisa juga mungkin. Baru-baru. Pantes. Digelar. Digelar. Ya, yang mana? Apa boleh? Badung ya. Kelas web ya, Mas. Hah? Ya, selalu. Rekam, rekam. Liku. Ada raja. VIP deh, bagian-bagian. Ini, Kak. Ini leleng. Bagian-bagian ibu penjabat. Nah, Surya, ah. Keras dong, Bin. Sugra Jero Gedé. Angge tepuk tangan semeton titiang niki ring Banjar Kapal, suksma. Oh, Kedampal, Kedampal, Kecamatan Pegulingan. Kecamatan apa niki? Kebun. Oh, Blahkiuh. Angge tepuk tangan kali pisan ring ida dané niki, semeton titiang ring Banjar Kedampal. Nggih, suksma banget. Om Swastiastu. Niki Pak Lordné, Om Swastiastu, nggih. Nggih, punapi gatra? Nggih, astungkara. Nggih. Kéné meriah yadnya, mangkin di sesuunan Nampak Siti, tepuk tangan ling alit-alit, ling pemuda-pemudi. Pang kéné wau sekaa truna tiang demen, telék pemudi. Tapi wastané sisia pemudi, penabuh pemuda-pemuda dan pemudi menjadikan satu untuk melestarikan seni dan budaya niki ring Banjar Kedampal. Maraja niki penabuh yang top niki, brondong-brondong, brownies sami. Uning brownies, brondong manis. Nggih. Angge titiang matur ring ida dané niki sami, sudiang titiang, bangga titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Lembé titiang atur ngayah nggih, titiang madan nggih virus corona Wati Waryaningsih. Riki ring Banjar Kedampal nak gumi seni napi rereh wénten. Penabuh alit-alit. Napi wasta sisia alit-alit. Kayang langsing ké matali sampi. Niki minab tiang ida dané niki berpikir ring tiang, niki désa rai niki luung apa muani ya? Wéh, bencong. Nyén orang bencong? Nyén ada itu? Hah? Itu dong. Nyén ada? Sumanto. Prajani orang bencong, awak masih cenik, kena ngelah bulu. Api tiang bencong, api tiang muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konden. Meli Sprite, meli kedongdong. Penonton sampun bingung, derai. Mengelendong. Ampun ida dané berpikir berat, tiang-tiang madaging tepung mujemu, uning tepung mujemu. Yang ibu PKK matios dagingnya, makan ciri khas Palembang, uning ah. Bene buang masih aji. Tapi pempek jadi dah sayuwakti niki, niki aturang niki langsung semua banget pamekas penyanggra ida dané niki sami, pamekas panitia PKK niki seluruh Bali sampun polih tiang atur ngayah niki ring Banjar Kedampal tiang sepaneng nunas. Wau kat riki jam 7 tiang pun kat riki suksma ring penyanggra, berauh saget ibu makta kopi, makta ajengan, ya suud tiang mapayas suka tunas tiang wedangan, beteka tukang duduk apa sebakat tunas. Sepan tunas ten gencang ring ida dané niki ngatur ngayah, ampura banget niki. Oh niki betiang alih niki déknya dané né. Dék Uda. Eh? Dék No. Dék No, Serah Pasak. Sing, kadang Serah Pasak tuh, kenal ke ngumpulnya bagus, ke Pasar Kebayan. Ke tukang apa nih? Nih, tukang céngcéng. Sing magamel. Ya apa sing magamel mulih, nah. Ané Pasar Kebayan, ané tukang kendir bagus tuh, né. Pasti Pasar Pulau Sari, Dék No lén kulitnya pasti Pasar Kayu Selama. Dék No. Hah? Dengan samsot tuh mana? Dék No pertama kuliah. Sing kan orang ulang kuliah. Kan pertama, lima tambah dua kuda lékna? Hah? Oh, lima tambah dua, 14. Eh, lihat, Ibu. Lima tambah dua itu tujuh. Nah, kamu artinya tujuh. Tujuanku ke sini untuk ke Tabanan untuk mencari dékna. Tapi sing kéngkén ampura banget niki. Dasar ngalih dékna nah, lengakan dia pamara tamat asalnya kuliah. Yang ya waktu nanti betul ke bungut asalnya. Iya, waktu nanti lengakan kalau ke KTP siu ben ngidih. Dija jam ngalih lengakan hari raya ditu di peken Blakiung angin mau majan ngelur. Lengakan ke pasir oleh ombak 5 jam. Gablur, gablur. Layah pasang sini nasi, lengakan lumpia biang. Deplak, plok, plak, plok, betul pasang sing. Yang iki betul bapak-bapak kali. Ada kali di tengah nih, kayaknya kéné sing sing asalnya mah. Niki ada yang dangi kan tas lem nih. Cager niki alih. Paling gedé kudu ngaba pes 500. Itu aja Bali ke mall di Bali tuh terkenal ada di Kuta. Tuh tahu? Nama BW. Nama BW. Apa BW itu? Oh, noleh nahu. Apa? Nyama Bali. BW itu Beach Walk. Iya, barang-barang branded, ada yang nok, yang akan jagung bakar, bener biang. Iya, yang ini apa kena puyung hae, capcay. Apalagi ayam mana medot level 25 tuh, tahu? Ayam geprek. Paling aget agak lesehan. Oh, nasi goreng lagi biang, pecel lele lagi biang. Lah, pecel lele, lele bapak pecel. Ini lele napi, Bu? Masa awak lok nyemak lele, ih, ciping. Yang tu mana ada siap bulan pasang tiang besok, sudah tu. Minat dia, aji ni lele ni kena corona, asalnya. PPKM, ini PPKM. Lockdown. Tapi ya kadén. Dia ngelah kucit butuhan bilang-bilang. Jadi, oyong itu nah, oyong. Tenang ya. Nah, oyong nah, isopo nah. Ayo, wi. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngelah somah nakané buka dékna. Wéh, dékna. Kelong betul. Yén dadi ida tiang lakar nyeleweng, upah beli masih demen nyeleweng. Yén dadi ida tiang lakar montreng, upah beli masih demen nyeleweng. Pang pada, pang pada, asmalan pada padanya. Eh, kayaknya mulut atas, bubur. Ah, mulut atas ya bubur tuh deh. No. Ini lo, cepat, cepat mulut atas. Ayo, sampun menika tiang dukung atur kegonjakan, tepuk tangan paling bisa ning alit-alit kuwi ini, top, iki penabuh tiang. Pamekasné kawéntenan tiang giring jagat Dila. Sudah mulai bang tuyul. Eh, Gé, Gé, alih sayang. Wéh, wéh, ini jelema, wéh. Cantik, yé kena nyonyok. Yé, makin nyom. Ibu kudu apa? Oh, ibu, yé. Kita pacaran 60, Bu. Mandi ki pada karung. Amun nika tiang lumu kata gegoyang kata akéh atuh titiang akéh iwang titiang pamekasné kawéntenan tiang di giring jagat Dirah ngiring niki sesuunan tiang walu nadéng Dirah. Ida nak wikan, Ida nak sakti, mangkin titiang nunas niki ring semeton Banjar Kedampal, sira mangkin kayun mlajah ngléak, mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Dibi tiang Calonarang riki nggih, Calonarang ling Cukut Paku tiang dadi bojog, begitu pitlung, Calonarang ring Mengwi, uga dadi bojog, pung, ensap ke mantra bentik dadi kelinci payu. Uling sekato tiang suud ngajang ngléak, ngelah tiang masih adi Luh Agung, iya sisia sané mautama, sisia ané paling sayang, paling andel riki, kalih jani ya tan bangun, yang sing gelur tan bangun, Luh Agung, Luh. Luh, Gé. Rai! Rai, ngatai mesra, sepat-sepat di jaba, terus keling-keling, Rai. Ada di bulan pada sedih, bulan puasa, dengan jadang, Rai, ngurip pasal jong kengket, Rai. Lor Arum. Iya. Né kal pesu besik. Ajan kena kéto kaling-kalingné ada rai, ada di kamar mandi sing ada, di pohon sing ada, nak ngerti nak perasaan cewek terus kéngkén rai. Oh, paling ngalih mbok. Bener. Mbok dauh né mara. Dija dauh? Umah Pak Danu. Pak Danu nyén? Yé, nyilih WC. Nyilih WC kéngkén? Dong apa tedokné bolong. Ban ben tiban? Tiang ke dana punia ring Pak Danu. Dana punia apa? Dana punia cedok. Rawadan sajan pada do rai. Tiang. Rame semeton sareng sami balik. Akéh semeton titiang riki. Yén suba rame pangenah cihna pesu di rai, tiang nunas tepuk tangan pang semat luar biasa di Karanganyar mriki. Yé. Yé, saya tepuk tangan lagi. Lho, ibu ni mau korek, nah, tepuk tangan kéné, nah. Lah. Iya. Ayo, monggo. Sayaga, sayaga, Mbok, jani kal pesu, Mbok. Inggih. Dirai. Titiang. Sayaga. Durus. Hadang sama. Hei! Ya. Kadi mulai bidang? Mau ke siap. Kadi mau ke siap? Pas gitu mau ke siap, bergadeng-gadeng, mau pi. Man? Adeng gitu. Alihan saé dini. Alihan saé. Di jagat. Jagat api ni. Oh. Tapi, Pak? Kejampal. Ning jagat Kejampal. Bener. Aduh, mara nengok, kebelah, mana yang saé. Kebelah, Mas Ali? Saya perlu, mana yang cocok. Cén. Tuh, bedian rambut ada, obat dajan, lone ada. Tuh. Segera, Ju. Telu nyodong cara penyu gitu. Nyén orang penyu. Perwadan saja bukan penyu. Api? Patung di sana. Segera ini ampura nih. Baik. Iya. Iya, nalihan saya di India. Di India. Mana? Yang I Luh Arum nyak, Sera Déwi Drupadi. Drupadi. Jegég. Jegég. Beragam main bedik. Benar. Yang ajak ibu itu. Ah? Sing cocok ibu tu Déwi Drupadi. Man? Sera Déwi Dru. Dru. Drupadet. Yang I Luh PKK. PKK né P. Padat. K. Kental. K. Kesat. Lamun ibu, eh? PKK. PKK. P. Padat. K. Kental. K. Kembung. Cocok. Ini cocok. Jegég, tapi ibu kan asli. Asli? Ah. Asli kéngkén? Asli lo. Lo, lo? Iya, asli lo, Pak, itu. Yang ini kan sing KW asalnya. KW kéngkén? Kalau gue ngecok aja sama jujuk. Ya, nak lo mau ngecok kéngkén? Kéngkén, nak lo? Nyongok. Nyongok. Nyi, yang tak ngecok daripada lo mau jujuk. Kéngkén? Itu yang ngecok, tepuk tadi mati kan? Kepet, kepet, kepet. Perwadan. Apa tuh? Tadi bisi kéné? Toleng. Apa? Sosis isi telat-telat. Hei! Ya. Lanjutan. Baik. Adi sing makelisik. Napi ya? Kedisé. Kok nak berdoa itu? Kena. Adi munyi muani, munyi luh apa suang? Awak luh jani. Pelik ya tuh. Ngonyang kan? Ada yang tukang pecah, Pak pecah. Nah, ada tuh, Pak, petangan. Apa tengah-tengah, Pak? Nanti mantiang pakai Bapak. Hei, ya. Pindah nyi. Lamun cang pesu nyi makesiab terus. Ngoto. Lamun cang makocok langsé nyi kesiab terus. Sebelum kocok langsé nyi makesiab. Ada gitu? Nih kesiab. Tegak kan itu? Apa mau vaksin? Tadi saya ngomong kalau marah. Wéh, kadén kuluk tamblang bungkam udah. Nyok, cang. Man? Kok cang, yes. Niki, bener abi niki. Niki sebenarnya patut foto. Cara apa ini? Cara film kartun NCTV jam 6. Apa? Sopo sik, Jarwo sik. Bu, kalau rabi, Bu. Kéné cara ngomong. Kan? Sopo sini dulu, saat kan? Sabar ya, Bos. Enggak, kan itu? Tapi nikah. Nikah, eh? Ngelenong, ngelenong. Aduh, nak ingat sekarang ngelenong. Ingat apa? Ingat apa, Pak? Ingat. Ada yang? Nyam, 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 ngomong. Buang. Nyam, nyam, nyam bumbuk. Udah tiga, Pak, nawan tiang nyam bumbuk. Wah, patuh pada mukate. Benar nemu nika, Pak? Jero mangku nika. Betogol lé dini pantes gitu. Nggih, jero mangku, sugra jero mangku. Hei! Ya. Lanturan. Terus. Asik. Cilok ontong, Mas. Pokoknya kéné, Pak, adaptasi. Oke, tuh. Bener. Ah, foto dia. Foto nak, sayang, foto, foto, foto. Ah, bapaknya turun motor, iya. Nah, Pak, foto, Pak. Iya. Oh, iya. Eh, Bapak tuh lu buka. Satu, dua. Sudah. Diraih mai lu. Sudah, sayangnya. Udah ganteng. Bapak mah kok. Kali gitu. Jangan disi caplok, eh, gitu. Pedaca sudah bangun. Wih. Lingga ida. Oke. Bas mokoh soalnya. Ya, ada bas mokoh. Nih. Ada tato tuh. Hah? Eh, awak tato. Ajak, tapi luar biasa sekali tepuk tangan untuk penabuh niki, semangatnya luar biasa sekali. Dija ngalih penabuh kéné ganteng-ganteng nih? Dija semarangnya penabuh ya budongker. Di Danu. Nih, cén Danu. Itu bagus ya, tapi selama pendek asal. Tukang ugal lah. Sing. Cén. Nih, tukang kenang aja, tapi dia anu celik betakon dia nak prematur tuh lengkap. Prematur kéngkén? Nu muda. Ah? Yang nu muda itu jangan prematur kan diopan nih. Diopan nih. Ya pinang seman domo opan. Ijo jangan. Di bungut pulau. Ané cén ada Danu. Nih, sayang tuh, tukang kenang sayang. Ané cén? Eh, itu Duding tuh. Oh, yang ini yang di depan tuh. Oh. Sayang Danu. Danu. Senyumnya loh. Kéngkén? Cingak ja, Rai. Ah. Kumis Rai. Kéngkén kumisnya? Tipis. Dia di belakang, oh, cingak ja, oh, telingas, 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 telingas. Siapa namanya, siapa? Namanya siapa? Hah? Torgom. Nya Regom. Kau di belakang? Eh, hei, awak kau. Man? Cang ada Regom. Ada nyi ada Regom. Bukannya memperkenalkan dirinya dari nyi? Ya, virus. Ya, virusnya? Coronawati. Min? Untung. Jadi ada nyi panggilannya Regom gitu. KTP yang cang. Aja kalau memperkenalkan diri itu harus yang manja, yang cantik. Contoh? Atau cang, Ah. Panggih dané sareng sami uning, perkenalkan niki wasta tiang pagi, malam, sandikala, tengah malam, beda. Liu lah ada. Ini karena cewek Tabanan atau orang ayah harus menjadi orang cantik terus banyak punya nama. Terus jadi? Terus jadi basicnya ada yang lain. Ya. Gék Sekar. Oh, maksud nih? Lén. Ya. Kartono. Derai. Ah. Ada ini biasa ngelah susut Gatot Subroto, eh. Ya. Kan ini kamu ini sabut ungu, eh. Ah, jang Kartono, Kartono, Bangkok, masih ingat, ya. Nembe tiang aturang ayah niki para semeton tiang sareng sami, kewangian titiang sareng sami, ledangan tiang coa-coa matur niki, ya. Napi malih kasarengin antuk semeton tiang sareng sami ring jagat Kedampal Dauh Yéh Cani. Tepuk tangan ring para semeton tiang sareng sami. Dija ping aturang ayah, hanya di Kedampal. Sayuwakti ijo bin. Ah. Ijo bin ngatur ngayah sing idang. Kayak gitu? Bepedang mulai. Jam kuda saya tadi nih? Jam 7. Jam 7? Ah. Hujan jam 7 dini? Ngoyong tadi parkir, agak jaman ngoyong. Kayak gitu? Man, man sumbangan, Cang. Sumbangan apa? Tas biru misi asap uang kating tuh nih. Nah, kemudian apa, Ustaz? Tas yang nama, bisa jasa memfoto. Ah. Nak keladro jangan. Iya. Saya di mana jangan? Mana dia? Itu. Di rumah. Mau ulah orang sakit. Sehingga gitu. Tapi luar biasa sekali raga nembe ngaturang ayah niki. Benar. Raga harus menghibur dengan secara baik dan benar. Benar, benar. Memberikan tontonan agar menjadi tuntunan untuk menjadi lebih baik untuk generasi muda riki ring Banjar Kedampal. Tepuk tangannya pada semeton tiang sareng sami. Ah, jadi Ida. Kéngkén? Eh, lamun catur kayak Sekar tuh kan harus dengan penuh sensasi nama tuh. Oke, tuh. Ah. Uling ija nyi? Uling buahan Tabanan ngaturang ayah mai ke gumi Kedampal. Cang berpikir kini bingung, Cang. Maksudnya? Gék Sekar, Kartono. Benar. Di Puai kan cang nyingig, Gel. Benar. Kan di muka angkol-angkol ini pedagang. Mémén cang. Ada pedagang tipat tuh. Tipat santok di viral. Oh, cang pedagang ampura pun swastiastu. Benar. Yang lagi jemput Gék Sekar. Benar. Iki jeroné. Hah? Apa foto nyi cang? Hah? Ngelit pada mémé nyi. Ngelit kéngkén? Sing Gék Sekar pun ada di KTP ya. Menyén? Di Wayan Sumendro. Nyi orang Suméndra. Mémén nyi? Cang orang Suméndra. Ah? Oh. Lu sekan nah beneh ngatur ngayah, sekan-sekan, lé mani paling dah beneh ngatur ngayah, aling sekan sing ada. Ajum genep anak i ketel, eh. Nyén. Bebas bapak nyi ketel adané. Adi tawang. Men, di kakak nyi, eh. Oh, apa mati ya? Ay. Jangan. Men, jani raga harus dihibur dengan secara baik dan benar. Nah. Kesannya itu benar-benar luar biasa sekali. Coba duduknya, sayang. Pas koma. Kerauh, anak di penjara, kerauh. Penjara tuh. Sing kerauhan. Iya. Ulian ganter nyang-nyang. Cang dibi ada, kita cuma temu kai. Makai? Langsung sing nu. Sing nu kéngkén. Sing nu, cuma nang lali, pesu. Coba duduknya, sayang. Sayang. Cepok ya. Keceknya sih. Jirnya? Jir, jir. Undang ngelel, udah jir. Suling, suling. Sulingnya, sayang, yang merdu ya, sayang, merdu. Ija tukang suling mengkap. Ija tukang suling. Kenapa? Berapa mana? Minum kita nak aman. Nah, di Gianyar nak aman lu. Nah, botol kita kasih mana? Ma, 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 ma. Awak demen minum. Hah? Jasa bongah sing jaman. Bapak ada budal nah. Tongos bapak mangkin ngago bir. Onyang paman tugas. Paman tugas atur ngayah. Nyi mantan pegawai bank. Bank tuh? Bangsat. Nah, itu kantor dinas. Dinas apa? Dinas Keleng, boh. Ayo, tukang sulingnya sih, sulingnya sih. Tukang suling. Ijo kan tukang suling mengkap mati no, eh. Ya duni kali tukang suling, tukang suling ijo. Apa suling? Asal ngabat tuh, nah, open sih. Open, coba tes dulu. Lantang, lantang. Apa? Ada sih dagang es krim tuh. Lantang, Gus, sama gong ya dulu. Ayo, tantangan. Open sulingnya udah sesep, eh. Ayo terus. Anjir. Es krim, es krim, gitu aja. Nah, sini kan. Jadi lagu-lagu hibur. Harus nih nge-MC. Oke, contohnya. Nge-MC cara baik dan benar harus dengan siap! Bukan guling-guling, sing nyang guling. Harus cara baik dan benar. Penekanan harus kosakata harus jelas. Contoh. Baik dan benar. Solang, soleng. Siap, lu bayang, teman. Wih. Onyang, onyang, onyang. Oh, ngerti, Cak. Kéngkén. Pang nyak nyi jak cang kemu. Hah? Upin suling yo, Pok. Suling nu cénéng. Kodok. Anak dua ya, sang ngabo. Harus secara baik. Contoh. Baik, hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama persembahan dari Duta Kabupaten Badung. Kéngkén cara ngaé bungut gitu. Loh, bungut. Cara dén nyebut jit siap. Jit siap, dén. Banyak bungut dé gitu. Hah? Pelit jit dé. Hah? Keren. Sing gitu. Harus yang benar. Ini MC. MC. Harus dengan baik dan benar. MC tidak boleh diganggu gugat. Benar. Apa yang ada tertera di sini? Juri kali ya. Oh. Dok hijaunya karena oyong. Saya bilang bapaknya. Ladies and gentlemen dan para penghulu. Inilah pemilihan jegég bagus Kabupaten Tabanan. Dia lahir tahun 1989, pasangan I Wayan Rimit dan I Wayan Cooper. Lo sebut memang cang, yuk apa cang? Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia mewakili dari Kabupaten Tabanan. Jegég Bagus diselenggarakan di Nusa Dua Bali. Dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena gambar cang suba prepare. Ba prepare asli né. Ba, tapi tegel cang kuri. Tegel nyi kuri. Tersiksa nyi ngejoh man. Man maksudné? Ya nak ngejoh ke bocah nyi kuri lah. Solusiné dong. Oh. Getap pucukné. Oh, tak saya bani. Kan gitu? Oh, yang tu getap nasa pengau. Terus. Inilah dia akan membawakan lagu pop Bali yang berjudul Purwakani. Warga Sari do Nyoman. Lagu pop Bali, inilah Gék Sekar alias I Wayan Sumendra. Do buka tiang, buka melebos. Tuh lagi buka. Oh. Lagu terbaru. Gék Sekar. Tes vokal. Ulang. Nak besuud kedék né ibu pedikir kedék. Inggih, durus ica bumi. Mi magejeran kaki. Yén magejeran. Nika ibu tiang. Maciri anak ibu. Om Swastiastu, atur titiang. Apa kalian? Wéh! Yé, apa ya dar itu? Loh, ya sendok, sendok. Amun dong orang tiang dengan duk tiang tok pok. Engkén? Tiang tok pok. Hah, cang pindo kamu di situ. Bandingan? Tuk, tiang pok. Basuh ngajang. Apa? Nanya suapanya nah. Ring para semeton sareng sinamian. Kayak tukang ngedon tuh perlu kremasi gitu. Kadi kremasi. Iya, lo tukang ngeblok, nak lima berjalan, nak pipir, nak. Am, am, am. Kang, kecek. Ijo pada kecek. Gir. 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 Tiang liku saking Tabanan Bali, ngibur ida dane sami. Yen aja sing luung tuh. Luung di diane ngedik tung tek brer. Tiang nunas sinampura sami, yening tiang wenten iwang iriki. Tiang liku muani liu orang banci, nanging tiang sing peduli. Tepuk tangan. Tadi isi orang sing peduli kengken ya. Patut jaga jambusan. Kengken. Meskipun liu ida dening orang yang bencong, banci dan liku yang sing kengken. Adi. Yang penting dari generasi muda ngidang daripada ngajegang seni budaya Bali itu sebuah Ada jadi gini kan. Benar. Melestarikan seni dan budaya Bali ya. Benar. Tidak menjadi macam melestarikan wantah irang. Lah, kodong, Mas. Benar, tepuk tangan untuk penabur yang niki semangatnya luar biasa. Luar biasa. Rai. Ya. Icen mangkin. Aki. Nak gumi seni, nak bisa megambel. Nggih. Tes jani. Tapi kan tari oleg. Oleg. Oh, tang-tang ke sekar penabuh tiang. Dah mekong, Pak, nih. Nah, ke bapaknya mau beliau hilang. Ayo, oleh. Oh, apa? Lagi bisa. Iya, tepuk tangan yang meriah. Muani nolék bos siap. Karena ké bangun gayanya. Ya, tepuk tangan yang meriah. Kedampal akan mewakili Gong Kebyar PKB tahun 2024. Nggih, tepuk tangan. Aduh. Cang bisa ngigel nak nunggu itu. Oh iya. Ya, lah. Lah, kita tadi nando harus belajar ngigel. Aduh, macam-macam jahit kan. Ya, kecil apa itu gaya benar. Aji, nak tadi nando. Tumbén jani oleh ké bisi gerau. Lanjut, Rai. Ya, lanjut. Cara jagoannya nyinging lindar ulér. Nanti aku akan beli kapet. Ngojok madu. Apa nih? Jauh. Apa lagi bisa? Ada nih ke jauh. Nak bodoh nih, oleh jenang nih jauh. Nah. Yé. Bungut nih, bungut nih, ké. Ada ciblak-ciblak, ada jauh, Bang. Makan. Oh. Jauh apa ke Bandung Rawa? Banyak dalam kedai gerendong. Asik. pengisidan patung di sangkal. Sing begincing. Apa tuh ajeng-ajeng itu? Tapi ajeng Bapak Sentra, Pak. Sing kita ninting lagi. Ampun nak kénten, Pak. Ya, ini bangkiang langsung menéang nyonyo pesang. Becek nyonyo, eh. Sebagai wanita dilecehkan. Adi gitu. Ah, ya depan umum pakai cincin. Ya depan umum. Ah. Mandi jo. Kamar mandi yang ikhlas. Apa bilang nyonyo, eh? Pak pindah kamu? Hah? Pindah nyonyo kamu? Apa pindah? Itu duduk sini. Iya, nanti apa? Pak sira wasa, petangi jebos, Pak, petangi, Pak. Petangi, petangi. Yang lain mengentut, nih, kan, bunyi. Cuma aja ada nak gedé-gedé, nak lihat bunyi entut, nih. Kékén. Pok, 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 pok. Si Dori dalam. Kékén. Sehat selalu, Bapak, nggih. Ya. Dumugi polih rejeki, lantang yusa. Benar. Bénjang-bénjang ampun mejek nyonyo, Pak, nggih. Adi gedé? Hah? Bé, dia nih. Apa, apa? Apa siapa, eh? Eh, kadék, alé. Aduh, calon matuan. Calon matuan, calon matuan. Kékén. Nujang di mana masake? Tumbén jani niku jani sarai nembé niman céléng. Aduh, marang niman nonton bunyi kena. Ini hidam, hidam. Sing. Man, engkén, engkén. Layar sana. Nggih, bapakné kadék nggih. Bapak kadék, lu matuang, cang. Lu sayang, cang. Nah, kéné nah, Dék, nah. Wéh! Ampun, dekep apa kebernan. Gaya ake senekep awak muani, patuh gaya sing yang orang. Wéh! Apa yang mana, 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 nih? Kéné calon matuang, cang. Bapak ini pasti perlu diet. Diet? Ah. Oké, kéné carané. Ini kan ngelah resepné. Oh, kéné carané? Oh, Sunlight gitu, Mas, nggih. Kadi Sunlight? Nak to misi nulis menghilangkan lemak yang membandel tuh. Masa to minum itu? Inggih. Mawali Bapak, mawali ke Mrajapati. Adi ke Mrajapati, kemudian. Nunas bakti ring Ida Brahma Kawi, dumugi Bapak sehat selalu dan murah rezeki. Tepuk tangan untuk semeton titiang niki, luar biasa sekali. Lo kontong, Mas. Oh, bener, okané. Oyong nanya orang negak, bangun. Bener, bapakné seni, anakné seni, kadék. Bener. Nah, kadék nelpon tiang, Bang, nggih. Ah. Masih ke tiang nelpon kadék. Jadi mumpung di muka umum, niki ida dané ke nyaksiang, punapi Bapak setuju dengan Pak yang mantu? Kan? Oh, tuh, apa wénten calon mantu kadék? Nah, sing kéngkén yang apa yang ngelah jodoh, Bang, bayar nggak Pak, ke menyuang tiang? Eh! Wénten ibu, nah, mana ibunya? Oh. Ibu ni setuju, Bu, tenang, Ibu yang memadu jak tiang. Éngkén? Aman. Amané? Mén sing beling sing. Tadi kéto? Awak patuh. Ah, ya, inggih semua apa? Apa kaya ngaturang ayah malik? Oh, nggih, nggih. Terus. Belingé, belingé. Besok bakal lungsur nang mereka, Bu, nggih. Lah, angkiang matuang. Dék Rai. Ya. Nak request menabuh, ha? Napi? Nak busan bo bedah bengigel. Nggih. Jani ngi request. Tapi request. Ngaturang ayah tari pergaulan. Oh, nyogét. Tari pergaulan kan sing dadi goyangannya porno. Oh, kénten. Harus goyangannya kiri dan kanan. Mumpung ada sosial media, raga ngaturang ayah harus memberikan contoh yang baik untuk generasi muda. Tepuk tangan untuk para semeton tiang sareng sami. Nggih. Ngiring ngaturang ayah sareng titiang sané request wau niki dumugi kepenuhan kerahayuan kerahajaan selamatan lan murah rezeki. Durus. Ayo durus sira jagi arsa ngaturang ayah joget cicing puniki durus. Adek, ayo. Ayo. Bapak, ya, petangi, Pak. Petangi, petangi. Petangi. Oh, yo, di band ya, cuma tadi. Oh, mari ngicam lebih lain. Menangin asa babirnya. Ini aku keterangannya. Ya, dumugi rahayu nika panggih nggih. Apa diajak nenek, nek ngencut, bat ngencut, ying. Ini suksma dahar. Ini aku keterangannya. Tepuk tangan untuk produser tiang niki, luar biasa sekali. Engkén, kok mabadeng muncul nih? Ayo, Seng. Asik. Asik, terus. Ibu. Matangi, matangi, ngayah. Ya. Ngayah, Bu. Tepuk tangan. Ngayah, yang pecen segar. Tan kayun, tidak. Oke, di Bapak, pergi nah. Pergi nah. Tapi asam urat. Oh. Mewah. Tak asam urat, tak nih. Ayo, ayo. Tegus, Tegus yang ngaji. Pergi, pergi nah. Hah? Lagi nah. Dia yang bisa berdekat. Wah, nemu dan tiang ipingnya. Sing, sing, sing. Tak dua dong. Ah, gitu, Bang, atur aja. Adi terus siap guguk, Adi. Oh, ini sengkok, sing dori ini dong. Kelayang jangan. Cara setrum listrik. tanggung jawab. Ayo. Main. Kan boring busan dong goyang, boring itu. Mai kamar mandi lakon. Siapa namanya, Sir? Hah? Saya. Hah? Eh, serius, dapat hadiah nih khusus. Tahu penyakit pilek? Apa? Ada lagi penyakit pilek. Apa dong? Kulit. Serius yang bertanya sih wastané? Madé. Madé sira? Madé Pendi. Madé Beli. Nyén? Pendi. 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 Tepuk tangan untuk semeton tiang ini luar biasa sekali. Pendi. Eh, gue kan masih ngibing, masih si Fani. Ini luar biasa loh semangat. Tepuk tangan untuk Beli Pendi niki luar biasa semangat sekali. Benyang-benyang, ampun majak nyonyo isin nih. Apa majak nyonyo patah jeropak nenek nih? Sudah. Nih, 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 tiang. Nih, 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 nih. Sajan sing bapak, sing beli busan. Kerimas nyonyo. Adi tidur, Jang. Nyonyo ngerti. Adi ngerti dong. Jang beduur ngerti, di koper ngerti. Cerai. Ya. Ayo, mana? Ilang, méncék. Méncék ilang. Tah, bisa pindah ke tunu lakoné. Nika wantah anggén kekonyakan kemanten para semeton tiang sareng sami. Nggih. Mugi sareng sami sehat selalu lan murah rezeki. Tepuk tangan untuk para semeton tiang sareng sami niki. Nggih. Derai. Tiang. Suud monto gerada geruduk kéngkén sepatut suluh raga riki dados sisi ati benar kéto. Sayuwakti. Madé Raya Jua Diang. Nah, lo, suud monto raga dini cagrada, duduk inget nah sesanan iraga dadi sisya iring sesuunan iraga sing kéto. Demen atin tiangé jani. Ané mawinan demen kena idup buka jani lan dadasang orang kelima. Ring sasuka dadong sisya. Sisyan doyang sianun. Risukan ilo dini tak imo. Demen ngatur ngayah dadi sisya ngiring sesuunan titiang walu nadeng irang. Aduh, oi, dalintang suéca asing take ledang ida mamicoyang. Nak mula saja telu, Ida sing ja mabingan ring sisian Ida. Muné akéh nembel sisia Ida nagak adil mabica. Sayuwakti pisan, napi malih raga dados anak luh niki pang ngidang tetuladan ring masyarakat, pang ngidang dadi luh luwih, pang sing dadi luh luh demek. Mula saja. Memang jani panutan ring masyarakat, pang sing dijelék-jelék tempo. Bener. Napi malih raga dados sisia kesayangan riki? Bener, lo. Man? Menjadi kéké sareng sungai Sang Hyang Baskara dibanding sampun jejer, lan takilang ida. Durung puput mabaosan. Kebrasan, kebrasan nangkilang ida, lo. Jalan mangkin jodang jalan. Nawang Ratu sesuunan titiang, titiang sisia Ratu tangkil mangkin. Pinaging nawang titiang Ratu Hyang Betari, titiang sisianing Ratu maka kalih sampun wénten niki ring ajeng gedong durus matangi. Celap ya kita. Cengir. Rama Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Uri makan dia. Uri makan dia. Uri mangkana pujastawan sira walunata. Lawan Tribuana. Sisian kurarung ngawak. Datang gila ngajak-ngajak pun sira walunata. Swastiastu atur titiang majeng ring Hyang Betari. Om Swastiastu, atur titiang niki sisian Ratu makakalih niki ring ajeng Paduka Hyang Betari. Ararung sisianku sayang kita. Singgih, singgih titiang Ratu. Lamakana mawali semataning Hyang Hyanging Sinemar. Ainggih suksma banget Ratu. Keluare. Tiang. Wayunaning pariatna. Titiang sampun siaga Ratu. Singgih, singgih titiang Ratu. Wangkali wala kita. Titiang. Luwih mila sudah rambak sira ibu. Inggih, sapunapi? Inggih, durus-durus Ratu, mabaos Ratu. Oh, paran wasanyung semayiwi. Panugrahan sira Hyang Berawi. Secara pepanjang. Sayuwakti patut Aratu, risukan Iratu sampun polih palungguhan Ida Hyang Bhérawi kénten. Yo, ya, itu mawinan. Napi sané mawinan? Wantah keliat yén sétan tan wani kumihat di sirahipun té. Kénkén kéné lo. Sami sisiané tan purun ring linggih Ida. Sayuwakti pisan to, Mbok, napi malih wikan Ratu, sing kodah-kodah yén wikan Mbok tuhu kalintang suéca to, Mbok. Tenang. Luring. Titiang. Wong rareng kita. Singgih titiang Ratu. Wah, pada tangian teturi lampah siripun té. Durus singgih, Ratu, inggih, titiang lagi pancang ini. Mangkin Ratu. Singgih, singgih, titiang Ratu. Mengingat siripun puri lawas nikandang. Indik napi nika Ratu Hyang Betari, durus Iratu mawacana mangda titiang. Wit ketemu tangan kelawan sira Mpu Raja Kerta. Disekat Iratu ketemu sareng Mpu Raja Kerta, ten kita sapunapi. Wong iki lakon putra setri kinarane Ratu Mali. Madué Iratu oka asiki ten kénten. Waratna mangarang bunga mali ngarang ni. Dwagung istri sané mapupasta, Diah Ratna Mangali. Ratna bunga, bunga ni. Sira nak nénten nguning, Listu Ayu kadi widyadari temo. Tan nyamén pada ke Listu Ayu. Bener saja temo. Ya, ya, tiga mamitane. Sira nara singing kediri makara. Aminang. Nika sané mawinan Prabu Jagat Kirajan seneng ring okan Ida sesuunan iraga Diah Ratna Manggali. Bener saja, Mo. Waduh, kudu yang maki. Alon-alon, aduh. Kedados bedia setata wedana, Ratu. Sayuwakti paduka wiring seneng. Inggih sayuwakti. Ja. Minab ayah-ayahan titiang, sareng mbok titiang kirang riki ngaturang ayah, durus-durus mabaos, Ratu. Wah, diuri separatan nirang madaya yén bilang. Wah, ngaturaken sewala patra padolan panglawas. Wénten swala patra, wénten surat mriki ring jagat irang ngatur ring Ratu ten kénten sapunapi. Ulun sira narasinging Kediri aminan sununku. Nggih. Ora mawa sewala patra padolan panglawas. Ih, Ratu Betara. Kénkén no. Bagi. Dong kéné, penglamarné waliang. Waliang. Ring Prabu Jagat Kediri. Dari raja. Gitu. Ih, aduh. Ayo. Singgih, singgih, titiang Ratu. Yayan daning mangkana dawuhakena sisianku pada sami. Oh, gitu lho. Yang ke kéné unduk, Liu ngelah sisia pang sing pocol ngelah sisia liu. Benar. Lomakane sida jemujuk kaya mangkin. Oh, pang idang jani sisia tangkil ring ajeng Ida. Inggih durus-durus malungguh dumun Ratu ring taru agung Ratu. Oh, lagi, lagi, gitu. Durus Ratu. Titiang mangkin antar mangkin sisia Ratu. Nah, la, sisian-sisian Ratu ja makejang. Kebrasan-kebrasan ja lo, ja makejang lo. Oh, disingkat ini. Nah, pang kéné suba sisian mbok ja makejang. Nah, tegak-tegak banyu ja makejang. Éling cingak-cingak dumun Ratu, sisia sami sampun sayaga niki Ratu. Wah, pada kumatur kita bersama. Nah, sisia ajak makejang, matur nak malu lo. Lén di kedampal sisia matur. Kéngkén? Sisia singgih Ratu. Titiang sisia mau tama jagi masang kabéh. Adi masang kabéh? Napi nika? Sami sampun sayaga durus-durus, kénten. Aku sisianku bersama kita. Nah, lo, sisian-sisian Ida ja makejang, jani béng-béng kuping ja makejang, lo. Tan dewa, tan terikan wacanan ipun kaya mangkin. Jani béng-béng kuping makadua, dingehang apa té pawacanan Ida Hyang Betari. Apa? Ori saparaptan nirang madai datak. Oh, ngaturaken sawalu patul-patulak. Panglamar sunun kurang ngali. Apa mawinan Nyai ora Ida Hyang Betari tangkil ada swala patra kawaliang sesuunan dini Ida Agung Istri Diah Ratna Manggali. Kawaliang merang ri ambek siripun. Nyén sing pedih, nyén sing gedang. Mangkin. Dadi kéné. Kita kinun tekak di ibun telamakana. Angetut uri di lampah ibun te jemujukaning setra bebajangan. Jani kemu, jani nyi ja makejang ka setra bebajangan. Iring pamangkin Ida. Sayuwakti pisan temu. Yondoning makana kadiang apa kita arep, arep ora? Makengkén, sida nyi pesing ka ngiring Ida, matur. Sami sisian Ratu pacang ngiring sampun sumanangsaya. Yo, yang doni makan watang yang kita. Bangun. Lagi bonto jemujuk ating setra bebanyak. Jani sareng-sareng mangkin di lingsir. Bangun, bangun, bangun. Ngiring, ngiring, nunas palungguh, temu ka Setra Gandamayu. Menuk pengrewu pegel sapisan sampun parapta ning setra bebayan. Nah, jani lo. Padahal di tengah, di tengah setra mangkin sapunapi? Wajikaken kumang lenguh to para sarwa. Nyai sisia ajak makejang. Waparan siripun tebih paran tepaken kanti kanang durga astawa. Pramila sesuunan Hyang Betari jagi nunas palungguh ring Ida Hyang Birawi. Sing dadi lempas ja makejang lo. Rario. Ayo. Setata kita nunganing pariatnya. Tungaraken bakti dengan bayu sampai detik. Aparan luir matur kamu katen kanang pariangan yang setara pebanjar. Mangkin. Walun atuh pipara ngucaraken katen kanang durgastawa. Bakula. Ya. Yang yang berawi. Bosan tapi ya ya teki walu tetep matang kela. Ya. Tumedun, tumedun dingandika ané kayangan. Tumedun ané setara bebajangan. Sini wong pajero pangastuti diri. Kocario. Waduh. Lah, pada ada lagi. Sing linggih udah. Cuk. Singgih titiang ratu. Wénten anu mijil kumamang enjak-enjak pupuk muang angga. Sayuwakti patut aratu, minab Hyang Betawi. Durus, durus Ratu Hyang Betari, niki sisian Ratu sampun wénten niki ring ajeng pacangan. Sami sampun jangkep Ratu, durus, durus medal Ratu. Wah, kula. Enak padadan sigra-sigra tumedun nang kahyangan. Gila. Tan ada liat. Beparaya angin tesih ingandika. Lamakanda. Sida nanak walunata angrebaken suwun garing Kediri. Waparan adian kadedel masakan sira walunata. Sira nala singih Kediri anulak katenikanan penglaman. Samakan dia. Dengan padatan sigra-sigra. Hai, durus-durus karandu. Kasamba kena. Yayati Ki Patih Paduka Betara. Waparan sampun sida wayung anjiwi. Alisih Paduka Betara. Menapa dodonan dalian? Bang kode kang kenang. Bang. Inggih, suksma Raden. Oh, para luir kautaman dasak bayu geni sabuana. Luir siki manika lawan sira Walunata. Lamakan iya. Sida Walunata ngelawaken kanti di kanan semono gare gedé. Lawak Bandung, Pamandu, Paduka, Batara Parhyangan. Durus, durus, Paduka Batara malungguh dumun. Sampun, Ratu mangkin polih palugan, mangkin titiang dados sisia, sampun ampun. Wali, wali. Inggih. Ratu. Mohon rarung kita. Singgih, singgih, titiang. Apa? Sampun sira ibunta. Aweh, wara nugraha lawan sira Hyang Bhairawi. Ri sampun, Ratu sampun polih palugrahan ring Ida Hyang Bhairawi sampun napi? Lah, kaya mangkin lelakena kawisayan. Nah, jani sisia, jani ajak makejang, édéngan jani kebisan nyainé. Lendé! Walendi wasirsa mahesa wedana gandhi guyang kita katekani anara. Lenda, lendi wasirsa adi nyai jak makejang. Telah sakena kawisayan teh. Réh jani kebisan nyainé. Apa kita, bro? Apa jani bisa? Dengan kawisésan nyai jak makejang lo. Laksana jagat Kediri anake. Pakulemane marak padiosaning semaye. Pang idang, yén kemu becik ka jagat Kediri Raja né, kekone nang idang becik, dong mawali mai ka jagat Tirang. Ayo manupa kita juga anyuti rupa. Nah, jani kita lo, dong, sap jani. Nanging, nanging. Nyai bebarengan setegar. Muhun nangreaken gati di kanang kawisayan. Singgih, singgih, Nyai sisi ada pekerjaan jadi. Nah, sekonene Nyai bakal nyuti rupa. Sekonene jadi mengganti rupa. Ni aden-aden Nyai malu. Inggih. Bareh kebisan pang sida. Ah, sekonene. Jadi kene lho, Rara. Sekonene iluh jani nyuti rupa. Dadi nak jegég, né, alit-alit niluh kena makejang, réh jadi apa kebisan. Wah, jadi paran sira ibu tu biparang ajak-ngajak marwatan katin kanang Prajapati. Terus, terus, Ratu. Wagyu. Lenda lendi wasirsa mahesa wedana kadiang apa kita? Arep, arep, arep. Mangkengken. Kang Iring apa sing? Masalah, kan? Wah, dana gelis kita ngerayakan kawisayan. Nah, bangun-bangun lu, jadi yang misalnya ini. Macam-macam. Réh jadi ibu jadi. Oh, gelis. Becik jagat Kediri Raja jadi. Nah, tengkleng ambatis, selek penglayah. Arehan panji tongos lo jani boy dengan kawisésan nyinyi makejang lo. Cingak lo. Kéné sisia-sisia belik-belik né. Belik-belik kéngkén to, Mo? Minab truna-truna kelemah, ngadang léak pesu. Né bojog ke truna saget. Tumbén jani can bo calonarang bojog ke makiring nganten. Dini baé dengan kawisésan nyinyi makejang lo. Jani maka jagat Kediri Raja ngaé becek lo. Pang sing rugi nunas ajah bén Ida Betara lo, jani boya dengan pang lo sukses nyelam kejang lo. Becek kan jagat Kediri Raja né dadi paguyangan lebur. Pang sing pocol cai dadi liang, dini ngiring sesuai dadi yang Betari. Bener saja, Lur. Dadi perasaan kayak perasaannya makejang, Lur. Jadi kéné, iluh jani suba maan paludan, iluh tuti rupa jani. Abang kemisan iluh kan? Bener jani boya dengan kewisésan pang sing rugi nunas ajah-ajah kéné Betari. Pang sing pocol dadi sisi omong. Bener. Dadah, Bang, lo. Jalan. Apa penadén iluh rarung jani? Pang iwas kéné mati-mati ditu. Mangkin cuadap dapang. Pakai belum. Dadah, dadah, lo. Nyuti rupa jani. Ale, ale. Eh, lawak mangkin, lawak mangkin. Wah, si jukut tu muri ni. Ale, ale. Kamu pasti suka tokek ya? Ah, betul. Arah wayah ngang bungut gue. Om Swastiastu. Yén sampun niki ngayah mula jeg parkir kéweh. Jalan, jalan cenik. Penonton ramé. Wah, hébat astungkara. Nggih. Nggih, nah, nah, nah. Ada keluarga yang dekat, ada. Tungguin Bunda ya. Ya, biar Dugia gak marah nanti ya. Ya, astungkara mangkin ngaturang ayah pidan diguyur sapeh. Tahun yang lalu. Mangkin diguyur kerauhan. Jumah jangan gitu ipuan, saudara. Tumbén sing ada nak kerauhan ipuan. Karena hujan jumah. Kan pedalem kebaya gitu. Tapi raga di Bali sing mikir to nyak ujan, nyak angin, nyak kéngkén, ya asal sampun Ida Betara tedun, sami persayang persana pasti ngiring. Itulah simbol sakralisasi gumi Bali yang kita cintai. Ini jadi nak liu gitu. Ada taén nepuk dia nak kerauhan, kita kelés kancing kebaya nih. Sambil kerauhan ngigel kéné menéhan kancing kebaya tuh. Orang nak kerauhan nak ya menéhan kancing. Ada kerauhan paling ngalih sandal, pupit sandal itu. Soléh-soléh tuh. Sakali raga di Bali jani sing kena penyatuan, cén tenget, cén sing tenget, cén sakral, cén propan, capuh. Iraga masih pang bisa menjaga warisan leluhur iraga né padidi. Jani liu di media sosial. Nyama dauh tukad tuh. Rangda ketemu Sidakarya, dija satuan itu. Takonin kok begitu? Mas, rangdanya ketemu Sidakarya? Ya, aku kan ndak ngerti yo. Aku kan yang penting seni yo. Kok ndak boleh gitu, Mas Sakral? Loh, sampean juga pakai kendang Sunda itu di Calonarang itu kan, itu aku sakralkan juga. Makanya iraga jangan meniru hal yang tidak tahu kita bagaimana sebab, bagaimana asal, bagaimana fungsi, pang sing seni raga pun diperlakukan sama oleh orang lain. Jaga becikang. Oh, niki nak ngomong Calonarang di Bali niki hari niki. Ibi, mani, ipuan, itelun, satu minggu full Calonarang. Full. Liak tu sing maan libur. Ini semengan nepuk liak di UGD tu. Uleg-ulegan ngamah bangké. Karena zaman nih, yén orang tiang zaman, nak zaman orang tren, nak tren, makanya lantas saru mangkin centran, centren. Tren kadang-kadang menjadi tren, sehingga tren pun ikut tren. Oké, wah nih. Yén sing kerahan sing abdol, moh ugané bangké bangun ada. Uyak, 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 ula uyang-uyangan bangkéné. Mau mati hidup, Ben. Tapi inilah Bali, makanya orang Bali, BALI, bat abu liu isine. Isin mana kuda papat banten adat lelanguan idep. Harus nganggon banten, harus ngelah nyama braya, harus tetap seni dipertahankan dan idep di nak Bali harus pegang teguh prinsip iraga dadi wong Bali. Kemudian anaknya tuang kita lagi, alit-alité luar biasa dong. Semangat jamone magadang, yang taén jumah. Asal boleh dalem kroya ngayah pasti semengan. Biar nantain mantri semengan. Yén jumah jangan lén. Jam 12 mangko suud. Yang pidan dadi pregina, mara-mara dadi pregina terus. Ngap, ngap. Dumuk lu ngigel. Jam 12 di Betara medal. Nak bekayun medal itu. Wih, sakti san mangkun itu. Iraga pada di pengurus Calonarang. Oh, dulu mangkun. Eh, mama. Jam 12 di medal. Nyengorin mangkune. Mangkune orin mai ke kene. Aku mangkune. Nggih, Kangku, Ida Betara jam 12 mangku medal. Sida menika Ida Betara, Ida Betara orin mai kakek. Cek soleh-soleh gumine jani tu. Makanya kadang-kadang ada ané saja, ada ané sing saja, ada ané seken, ada ané sing seken. Jangan dicampur adukan, pang sing iraga memada-mada linggih Betara, pang sing kadung tuman. Yang betaén gitu, mangkun yang ngipi. Kuli ngigel ngipi mangkun. Wih, ngap. Raga ngipi bisanya, Ida Betara harus katuran karya kéné. Wih, ngaturang seratine. Bin mani semengané bin mangkun ngipi. Men tiap hari bules tuh. Terus ngipi tuh. Oh, ngap. Ayo, ayo, kau sangkep. Sangkep bin. Mari puan sangkep, jadi bin sangkep. Engkén, Kak. Oh, Ida Betara bisanya ngomong pekelek kén pekak. Harus kuning ngaé upacara kéné, bin ngaé upacara mari puané sing med-med Betarané kita kenai. Bin, bin teluné bin ngipi. Ngap, Kak ngipi bin, engkén Ida Betara kayun melancaran. Oh nggih, nggih, iring masih melancaran. Bin petang dina bin ngipi. Kak ngipi, ah patuh Kak, tiang ngipi masih gitu. Wih, apa ipian ci? Orin nganti mangku kakek. Pang suud ngipi gitu. Kecewa. Makanya antara mimpi dan cita-cita itu tidak sama. Yén iraga mengidolakan Ida Betara dalam wujud yang aéng, maka aénglah muncul. Kalau kita mengidolakan Betara dalam wujud yang suci, maka sucilah yang muncul. Mari kita padukan antara tenget dan suci menjadi kesatuan yang utuh, disebut dengan sakral di Bali. Nah, bareng-bareng niki, pang sing nyaman jangan tompel nih. Mangku, balian, lengkap, tukang terang. Lengkap niki, sira kayun nerang niki, lengkap niki, madué ampun lampu 5 watt, 10 watt, 20 watt, lengkap. Jelakon nyamané, pel. Wih, asal boleh nih. Sing man metengeng sih. Ayo, sama tugek ya? Ya, nggak mau kadek. Nggih, ring seka kénten anu gong kita. Ya. Kok bisa gong di gong ya? Kangen aku sama kamu. Ih, nah. Nah, bang, bang, enggak, enggak. Tunggu, enggak, tunggu. Enggak, tunggu, enggak, tunggu. Enggak, enggak, enggak. Ya. Nggih, nggih. Santai, santai, Beli, nggih. Aman, Beli. Nggih, nggih. Suksma, Beli, suksma, Beli. Bel. Duh, kéto anggo dadi sopir to. Igel, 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 igel. Ah, ngigel, ngigel. Ah. Igel, igel. Ah. Eh, ngigel, ngigel. Cara disenggol asané. Dia dagang kasét koplo to. Akan sing Ratu Betara Lingsir kétoang. Ces! Eh, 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 yo, 1.000, 1.000 dibungkus bukan tikus, yo. Berikit, berikit. Ces! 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 Asik! Ces! Apa lo? Ces! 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 Ora keraman sira. Adi ceranyang-anyangan asané. Tukang. Nggih. Boleh nak sebeng tukang jegog jak dua to. Ada masalah pribadi asal jak raga to. Masalah pribadi. Kéto sing cara nyetok. ada sing, ada sing, ada sing. Ayo, ayo, ayo. Cang kerauhan, yo luka apa banget. Nginci luka cang, cang las kerauhan, wéh, nggak begitu. Cang basi-basi malu. Akhirnya cang luka di ibu malu pangaman, mara cing, nah cing makelo kerauhan ya sing. Eh, pojok kan? Ireng ya, Bang. Kan? Hah? Nah, cang lo dini setiap main, sama lagi udah tahu. Akhirnya makmur gumi. Hah? Bang, nah harus misi kéné, yén sing misi kéné, nak pesengan pura, Bu. Pura Dalem Korea. Korea tuh gitu. Korea Selatan lebih utara. Korea tuh artinya Korea apa Korea? Korea. Korea. Pura Dalem Korea. Korea. Kori. Korea. Kori. Itu mah Korea. Kori itu lobang, song. Iya itu siwa. Jadi di sinilah penunggalan siwa kelawan Buddha, makanya gedong yang melat kauh besik, melat kelod besik, itu mirip. Mesepuk bungut ci ngomong. Korea, Kori. Apa perbedaan Kori aja kéné? Itu. Ah, ci mula, ci mula. Cinta aja aja. Dija udah gampang ngulang pang dulu pada sing layak apa saya? Ini mesti kena ngangguang kita puluhan boy. Bénjang tonton malih ring Indonesia kan nggih, lép. Otak ragané. Halus sing di polon boy, mana ci sing lah polo. Apa sandal sih? Iya. Mau bekal sandal cadangan no. Tunangan, tunangan cingan tuh sang. Ternyata Yuni Shara. Kiamat. Dia aman sih dah lagi. Makanya jadi pangguna orang ngomong kayak ini. Pang pitu. Pang pitu uling. Ditu apa? Uling jalan, uling banjar tuh ngidang nemu sing ditu lah nih. Masalah di pura lah nih. Kanti dini uling ci sing dadi mangku, kanti ci dadi mangku. Kanti ci milu dadi mangku. Cara di mangku, ci milu di mangku. Wih, kanti telekontong mas, telekontong mangku dadi. Nah, gedé ci, benan salah satu uling ci kenada dadi mangku. Pimpinan nyen nasi mau bongkos kayak itu, Pak. Angku. Langsung pecah nggak di Upin Ipin. Aku, oh aku. Karus, karus. Sekenang, orto sekenang. Makanya jadi luar biasa lah, gua pang dil dil. Makanya pang dil dil itu apa? Semua ngerti bahasa pang dil dil, Ji. Bahasa sini Batu Yang kan, anggota di ini dah ngerti pang dil dil. Saya nggak ngerti bahasa desa tuh. Ya, kecuh aja bocil. Bahasa desa. Itu aja pang dil dil apa? Pang keti. Oh, dia ngerti, Ji? Keti itu ada. Ji, ada ngerti, Ji, pang dil dil? Nah, artinya kita hubung-hubungkan. Men bahasa Wak Batu ling desa, mampi-mampi kota gitu. Ini desa. Ji, desa, Ji? Ih. Apa ada nih? Kota Daun Diki dan rumah Ji, eh? Kan desa Daun Diki, omong Ji, Bang Ji. Tuh, Badung itu di Mengwi itu, kota Mengwi itu. Desa, desa Mengwi itu. Ih, tuh apa? Ada apa nih? Si sama takon. Kemudian si desa Korea ada nih. Ini ada pura bojog. Si pura bojog, pura dalem. Pura bojog itu sangeh. Mula ci, mula sing dadi orin. Ih. Kapan pindah? Ih, bayi sakah. Tapi itu kan dia tahu. Hah, patuh. Coba aja pun dua ibu patuh. Cuman Ih, bedogol di sih naik. Di sih. Mati dia. Injak banget bungkung sih. Hah? Bakal hebat. Bek, bek, pang dil-dil ngigel. Dil-dil bin. Uling né sing ada né, dulu itu ada butik jadi ki. Oh, jan. Ke butik. Bener ke butik itu, Pak Tek né. Oh, itu titik né. Apa? Titik. Patik, butik, titik. Oh, saja no. Uling jalané Kuala Lumpur. Jak, iya, ngomong dini nak berkembang luar biasa. Dija cing ngalih ben kéné. Tuh, cing, dia apa dah tuh? Pajang, pajang. Oh. Makanya hebat nih Déwa Ratu, hebat nih Ratu Raya ini. Hakala deci dini ngedén tutur, péh Bali, bat, abot liu isiné nyén éndén ci tutur kéto. Nak sukses éndén ci tutur kéto, wah iba sing mampu, marep dén tutur. Maksud ciné kan? Ci joh. Perbanding joh, cang Tabanan kan joh. Perbanding kemampuan ciné ajak nak dini di kapal, eh? Kapal. Kedampal. Kedampal. Joh hebat nak dini. Boy hebat tuh kemudian saya langsung mondres dini kemudian cang alih. Kenapa ci alih karena tawang ci di Tabanan sing ngelah gaé, makanya ci alih, ho. Nah, tuh apa maksudnya? Nih, kan kena. Makanya ci di Batu. Batu. Tapi nu hebatan gumin cangé. Iya, no. Ya, gumin cangé biasa nganyudang pura. Maksudnya? Bukannya kan pas mecaru di Beji. Oh. Mangku cangé macaru. Mangkin sareng sami, duaning pecaruan sampun puput, ngiring muspan mangkin pecaruan duéné, oh. Mangda sida lanus sami, nggih, nggih, muspa. Muspa sareng sami, munggah puyung. Om Ong Rapata Astri Rama Om Ong Atma Tatu Atma Rama Suda Widya Suda Tri Gat. Enggak, enggak. Adi pegat, adi pegat. Ini ngentut tuh. Ngentut tuh. Lah tembok lo. Adi tengah penjara tuh ngentut sih. Eh, sekarang kalau yang ngentut tuh. Ané ngentut manupah, ngaku nih. Ya nak ukun menahan. Mik, engkén di song jin itu. Sing. Itu saya nak memunyi pret gitu kan karena tembok memantul. Sebenarnya pret bedik. Mau dengar kan? Sedang memantul, mangkuné cek pegat mantan. Tadi pegat? Mara kedat hilang pelinggih. Ijo. Hanyut. Kalau ci lemah lengah, ci motor. Ini cuma ada besok. Ramé ini aja. Iya, ramé ini, 6 bulan ini mau balik ini, ci. Apa makan apa kita? Sendot ci suang ke semua lah, kon. Itu semua. Oh. Eh, lemah ulih mengwi sing nawang semua. Eh, dada aneh. Mau apa ada semua sih? Dijawab. Tangi ada semua. Dijawab lagi, dijawab semua. Sing semua saya, ci. Dijawab. Mau nak bilang nih dia. Nggih, masih aduh, gila, ini semua masih. Dijawab. Semua penaruh. Lot, tak udah jauh. Eh, betul, betul, semua selamat. Apa ini? Kenapa kamu? Aku kan udah suruh kamu di rumah aja. Nggak tahan kamu ya? Jangan kamu licak-licak di sini. Apa itu? Kenapa kamu ngomong? Tuh. Belum, belum. Hah? Gaya. Segitu aja kayak kamu pesu itu. Kamu itu sekali aja pesu, aku biasanya berkali-kali. Apa? Sudah. Eh, munyin jelema belajar ya. Munyin kambing belajar. Ini, boleh jadi bidan mites tadi ubuan. Bong, bong, ya, Bang. Nana. Nana apa? Apa tuh? Apa tuh? Gila, punya kambingnya, kan? Kambing jambrak. Tengah lantang. Saya tengah lantang bohong nih, Bang. Bohong lah. Sing repetisi. Nyah, Ji, ya, nyah. Siapa nyah? Geli kan, Ji. Bohong né lantang. Hah? Pedas mesti tengah. Nggih. Mungkin kena ci kambing sing mesti tengah, kayaknya aja munyi. Sing ya kambing tadi né. Apa? Nas kambing kan tadi né. Tengah sing mesti kayaknya aja orang nas. Oh, kenapa? Sing si nas, sing ulak kambing si nas, nah, coba. Kita, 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 kita. Cang milu sing awak gitu. Nah, ibu kan kayak ngudo ya. Alah! Iya. Iya, iya. Iya, iya, moto pragat-pragat sing. Iya, iya. Salah kambing. Cara paling banjar, cara paling banjar yo. Iya. Kan siapa pragat? Iya. Iya. Kamu tidak tahu sudah keluar 1,2 sedang di Siminising. Apa? Di Siminising. Siminising apa? Ancol pragat. Minising. Kita mau masak. Siminising. Oh, sedangkan kayang las pas, eh? Cang lagi. Hei. Nyén. Nyén kok meragaten dong, ah? Cang undang apa sing? Yang las pas, eh? Nah, jo, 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 jo. Nah, ya. Nah, bos pongah. Gael yang ibu saya donol. Koyong, ini apa, Ilel? Alah, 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 alah. Apa sebenarnya? Weh, kambing cang dah, biar kembali ke kambing lah. Aku lagi kambing. Kena himotang, kena ising. Engkén kambing, Ci. Kambing, Ci, kan? Kambing cang kéné. Kok aku berak? Berak, Icén margi, atur, aturan, aturan, aturan. Terus, terus. Ya, terus, terus. Terus, terus. Mriko, mriko. Icén mriko. Oh, enggak mundur, ya. Wis serem nih. Bah, misi kéné, makanya nang udah. Bah, apa jadi mangkonya nyokodo begitu saja. Ada yang cangkal lungo, mangkonya udah belinggih itu. Benar, Cek. Oke, kayaknya anu, Ci. Kambing, kambing, Ci. Kambing cang kan berang. Benar. Musuh muka. Ah? Kambing cang muka. Musuh aku, Bu. Ah, apa aja kita sini, Nek? Nggih. Aja, aja kedukaan gini, Nek. Udah, udah kambing mau kena mati, kita bunyi, Nek. Ada timpal cang itu. Wah, mengenep beli ancak keluarga. Oh, sugih ya? Sugih. Apa beli ya? Wadah, lembu. Muniang apa, Bi? Nah. Mak kambing iki berang iki begini. Gue ini lek, lek. Enggak. Ini begini, pek. Dijo tuh munyi kambing gitu. Kambing berang sing dari mana-mana. Mending enggen ya munyi. Kedok, ajak, ajak, kedok, kedok, ajak, kan ada dong kamar, banyak nasihat, ajak, ajak sampai buka di sini dong. Hah? Buka, kene, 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 kene. Ada namanya Cikoyong kene, kan, ya, kedok. Nyin manus. Ah, cewek, Pak, lu saja nih. Mana kedok? Kadang, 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 apa namanya deh, kedok pesawat ya? Iya, kan? Adab ci kambingnya. Ah, ah, se, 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 se. Cang meli bungut dengan. Malu sih, malu sih. Dia sing ngerti, sing rapo sih. Ci, sing ngerti ya, Cang, sing lah bobo ci, cang lah kambing. Cang cicing lah. Oh, cicing siapa bobo ci ya? Hah? Cicing, cicing Bali bobo cang. Adi kedok. Cang sing yang bobo cicing kuluk peking gitu. Adi kedok, Di. Kuluk, kuluk apa namanya cenik itu? Kacang tuh. Pat ngongkong nih patuh tuh. Ipom. Apa? Pom, pom. Udah, kene. Pom, pom. Apa pom, pom, pingpong, ada. Kecil itu pingpong. Oh, ada gede kasti, no. Pas, ada gede, kan, basket, ada, bola sepak bola, ada. Yang main celik, pindah-pindah dua papan, no. Guli, no. Bola ada lah, ada. Man, ingat. Yang cicing-cicing tuh, makanya nak di Bali tuh kenapa pecaruan tuh nganggon cicing. Tadi gitu. Cicing itu simbol asu. Alah, cicing otok. Cicing tuh. Dia congké aja song cunguh gitu. Ada apa masalah song cunguh, Jan? Sing gitu. Cicing tuh adanya simbol asu. Asu tuh adanya kuluk. Cicing kuluk melera ya cicing, ya kuluk panakne cicing inane. Iya. Ya piye, Cing? Cicing. Godel panakne, sampai inane. Petawa aku. Lah, sing petawa iki ya. Apa? Pis, pis, pis. Iki sih. Man, panakne godel. Memene sampi, yang duwene pis biasanya. Apa kan keberikan man pis. Duwene, duwene. Lu sih demen. melali ke mriki. Biasa, itu salah satu pasaréwan yang ada di Kecamatan Mui, khususnya di Kabupaten Badung. Mari kita lestarikan. Mari kita upuh sampi dan biar pasarnya masih hidup. Apa tuh dong upuh sampi? Ada gitu. Panak cang mah cara sampi. Eh, siapa tuh? Pidan kan kurenan cang hepatitis meken melahirkan. Iya, nih. Hepatitis kuning. Iya, nih. Sing dadi ngenyonyonin ya. Hah? Karena kurenan cang Sing menyonyo kurenan sih. Sing ngenyonyonin, menyonyo nu. Oh, gitu. Ngenyonyonin sing. Oh, sing dadi nyonyoin. Sing dadi nyonyoin. Menjadi sih, dadi ngisi kan. Mana gitu ini? Begitu kéné dokternya, "Ah, Pak Sengap, ini ibunya hepatitis sakit kuning, jangan dikasih ASI anaknya ya, kasih susu saja." Mana gitu? Supermarket jangan susu saja sing ada. Ayo, sing ada. Susu Denko gitu ada, susu saja sing ada. Maksudnya susu gen? Susu gen sing ada, Sustagen ada. Begitu, nggak ada, Dok, kaget dong. Ya, kasih susu apa saja boleh. Susu sampi nah, boleh gitu. Hah? Susu sampi bang. Mana gitu? Jani bukne cara sampi, Ci. Ayo, cara sampi. Yang ngomong pemakan deh. Ci, beli. Ada beli orang. Yang susu sampi kapan tuh cara orang yang bubur bayi untuknya. Bayi? Iya, yang bubur ayam. Ayam. Untuk jamaah, Ci, dah, saya. Jamaah, Ci. Ini maksud Ci? Yang bubur bayi? Bayi? Untuk bubur ayam. Tuh, Cang. Oh. Ayam. Bubur bayi. Merah tuh mau bayi, berarti udah bayi. Bubur ayam, udah ayam. Dong, jangan, Ci, kata. Bubur bayi itu untuk bayi. Benar. Bayi, mau. Bubur ayam. Untuk cang. Dong, jangan, Ci. Seduk. Oh, nah, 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 bang, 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 bang. Lu polos gitu. Seduk ya, bang, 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 benar, benar. Jadi melengah dong model sing ngerti. Mana, apa susu sampi? Memangnya yang menyusui itu adalah sampi? Kéngkén men zaman orang tuh cang melahirkan kan di rumah sakit melahirkan. Itu melahirkan. Di bandara. Saya ada undang-undang ke bandara. Eh, puskesmas, puskesmas. Di Pisang. Ajak ke rumah sakit, takon dong, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ke Tuban." Ke Tuban, baru melahirkan. Eh, keluar air ke Tuban. Itu mulu air lius. Lion Air, Sriwijaya Air. R. Belajar bahasa Inggris, R, R. R, sekarang. Sing wali. Dia juga bisa bahasa Inggris. Cang 2,5 tahun megaé di restoran, pantauan sih. Wih, di bagian apa sih? Bagian restoran di begitu di resepsionis tapi ngoyo. Oh, resepsionis. Oh, tapi bagian cook. Iya. Eh, resepsionis di depan, cook di belakang. Iya, coba resepsionis kan di depan. Ah, di cook di belakang, ya. Di depan bagian cook. Ada bisa kena? Bisa ada tamu tuh, cook. Tapi jani kurenan cang megaé bukan nih. Main kan? Megaé sekitar 2,5 tahun masih. Mau ada gitu? 10 juta gaji per bulan. Wih, wih. Ibu suwun, ibi suwun. Adi suwun, di? Bosnya jagur, Cang. Eh, melengah man gaji 10 juta, adi suwun, di kurang, ye. Kurang, Cang, lagi lecang. Oh, ya, leceh, suwun. Iya, nah, padahal bosnya timpal cang uli Buleleng, tuh. Nah, gengger lah, deh. Eh, kéné nelpon semua kring, telepon cang bunyi. Eh, kéné, gitu. Eh, ngap, ji cai, jelas ke restoran, Cang. Oh? Ini ada masalah kok, ada kerencang kurennya bermasalah. Boleh, gitu? Itu ke restoran, Cang. Oh? Eh, kéné, Wih, kéné masalahné, Puk, restoran raga ramé saja jani. Oh. Tapi raga ngelah tukang masak, kok raga papat. Oh. Cuti dua. Cuti dua. Sakit besik. Aduh, kan besik. Jadi restoran raga ramé, kurenan cang kan bisa masak. Oh. Kurenan cang nak di restoran makanya masak bisa. Oh. Begitu bahasa Inggris bisa. Oh, all round ya. Sing mendagang ron, makanya di restoran. Bisa semua. Bisa semua tuh. Begitu kéné carané nah, pang jalan deh restoran kéné. Kurenan cang kan bisa masak. Hah? Oh, kagak tong. Nah, kéné nah, kurenan cang dadi angkuk nah, gitu. Kurenan cang dadi angkuk. Langsung sangsot cang bungut. Sungkan dong. Ada hantam Cina, eh. Mun kurenan cang dadi angkuk kan. Kurenan cang kar dadi angkuk. Dah, tapi kurenan cang kar dadi angkuk, cang, ya. Ngapain lu gitu? Cang sengaja aja dulu. Nah, nah, cang lu. Tadi gitu. Kurenan cang men. Jadi menggelam, cang. Makanya belajar, Ji. Oyok malu. Enggak. Mulai dulu, Ji, motor, Ji, ginjal, sing, no. Oh, nah, nah, kenapa? Nah, bagian gamelan, Ji. Ginjal apa? Ji, bagian gamelan. Cang, salah gamelan, ya. Salah gamelan. Cang, sekolah gamelan, cang. Bagian, Ji, gamelan. Cang, gamelan, cang. Nih. Iya, sekolah, cang, sing. Aduh, pelatihan, bagian, Ji, gamelan. Nah, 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 gamelan, apa mesti latihan, sih, lebih. Nih, gamelan mau berangkat, nih. Begini gending. Begitu nih, maro begini gending. Bos, berarti saya mau gambar, mau gending ya? Gending, gending, gending. Yuk, kita begending sama-sama. Selem ni selem badang. Ah. Apa kita keces? Ada. Hei, galang, Bos. Nah, nah, galang, galang. Ih, oyong lu. Bapak Jackie Chan. Kan Jackie Chan. Nih. Awak, Jackie. Jet Li ada aneh. Kayak gini, ini jejak. Alah, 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 alah. Ini tuh sakit ragane. Pak, Pak. Ini gendut-gendut, Pak. Pak. Duh, gitu anak six seven tuh. Ada kan? Six seven apa? Sakit tujuh. Bahasa Inggris tuh, Ci, apa kadang, Ci? Six seven, sakit tujuh. Nah, nah, nah. Ah, terus yang sakit gong. Gamel kucit nih. Igal, boy. Nah, kalau igal, Bo, Bang Praga tanya. Kayak gitu, Betaro, dua hari muluk, di kalan mangkin, raga penuh tengah ya. Betaro, kemudian apa, Pertiwi, raga penuh ngigal. Itu apa salah, ya, raga? Masih yang ngigal. Bang, orang dibesik, raga. Sama jadi ngigal. Nah, masa kalau di kalan itu, Betaro, kenapa Pertiwi, raga saya, kos, raya. Ini ngigal, Bo. Nah, tapi itu Betaro, kan kenapa Pertiwi, masih. Sudah apa Pertiwi, ya? Tahu, kan? Itu Betaro, kenapa Pertiwi, ya? Apa Pertiwi? Memang Betaro kan ngigal, minum, Jadi demen je bungut Cina. Dia mah takon. Bang yang ngigal. Kan bang ngigal loh. Bang. Jadi di Betaro ke pica kalah. Pica, pica kalah. Atur masih ada di ini. Beben sih ngigal. Oh, dia yang takon kengken kok. Iya, nah, Bang. Siap, nah, Bapak. Nah, nah, kalau nggak bisa, kalau salah, ngigal. Oh. Mana cah orin siap, ya, yo. Nah, nah, siap. Ngomong. Lu cuma takon sana siap, orin. Dia ngomong sih dia. Benci ngajak ngomong tuh. Oh, nah, nah, ngomong aja, aja, yo, do aja. Ya, kau coba mau dia dua dua igal, boy. Nah. Nah, nah, dari tinggi igal lo. Si Bo, sing. Bo. Nah, si Bo. Bo. Nah, man berarti. Ngigal. Nah, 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 ngigal. Bo, si Bo ngigal. Bo. Nah, si Bo ngigal, si Bo. Bo. Rewet, si Jack, si dua dulu. Ngigal. Ngigal. Nah, si Bo ngigal, si Bo. Nah, nah, ngigal. Nah, si Bo ngigal. Bo. Nah. Saja kan orang jadi. Si Bo ngigal. Nah. Nah, kengken, saya igal. Sing gampang aja ya. Coren si magendek nak usaha. Asik. Sik, sik. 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 Yuni Shara hilang. Sik. Ya lari. Asik, asik. Bikin rame. Cekek, berdik. Cekek, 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 kepung, tunggal. Tengil bungut, eh. Nah, kawan, udah sakit dalam ya. Kawan, udah luar biasa. Engké. Silih bibih pona. Pang ada, pang bibih ci, pang ada nyerpis bungut nih. Khusus yang abang nik besik ci. Model lah bungut ngéncél. Model lah bungut benyah gini. Benyah bungut, Bo. Main benyah, Bang. Main mau main kau ke bungkul. Oke. Oke, itu dari sing. Oh, itu tukang munyi ini kan ada di itu, Ci. Yo, khusus bakal mie. Oh, gitu. Benyah bungut, Bang. Goréngan cengok, halo. Ci, ijo mana? Wéh, kéné masalah bedé kan urusan. Oke. Nak mulut jero mangku, engalan pang slik aku macam. Ci, ijo parkir, mobil ci ijo parkir. Ini deh. Oh, mobil ci, wéh. Sing. Hah? Usah bawa mobil, Bang. Ada mobil ini udah cang sing lah tuh. Anu apa tuh sepeda motor. Tuh, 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 tuh. Sepeda motor timpal bapak ada dong. Apa tuh? Eme, eme, eme. Udah tiban ci pemilu. Sing ci kena uji ngomong. Iya, iya. Eme. Lo eme. Dinga nak Nmax. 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 Wit ning lah montor nyén. Wayan lah montor. Wayan nyén. Jan mahal. Buat sing ngelah dengin. Cang mau beli. Apa beli, Jé? Yamaha terbaru. Apa? Fazzio. Udah sih beli. Beli nenem kuah main telu. Ada bisa kuah? Fazzio tuh. Nenem tuh. Fazzio, sing Fazzio. Gitu, tapi marah cak nyemak busan, marah busan nyemak. Ini, Pak, eleng. Motor cang, cang, cang delor nih. Mati. Ada mati nih. Oh, telah lengis sih. Sing maksudnya di telah lengis. Di tangki ya. Lu maksudnya dia ngomong nih. Lengis telah ada di jauh. Di tangki lengah telah lengis. Bener kan telah lengis sih, pasti kan nanan. Nanan. Bener yang di jauh nanan. Lu samping. Mencari-cari aja nanan. Di belakang nyongkok ada neru. Maksudnya motor sih mati. Mati. Di jauh, di jauh, di jauh mati di jauh. Itu di tongos lengis telah tuh. Sing gitu. Tongos, tongos lengis telah tuh di jauh. Di tangki. Uli di jauh di nanan. Uli samping. Keng, kecil nih, goreng aja kamu tahu. Kecil udah kau gitu. Motor cang mati. Di itu mati di tongos lengis telah tuh. Ada aja tongos telah. Di tangki ya. Oh, berarti motor cang mencelak ke tangki, orang mati sih lah. Buang motor cang mati. Buang motor. Melengah, jelema culek ya takon. Ngawang itu. Melengah orang itu. Si aja ingatan apa? Jengken. Bija ci ngoyong. Aduh, ini bini kali madan di Kediri, tarang ci ngilen pemargian dane Gusti Patih Madri. Belkir. Eh, onen. Sing tadi apa nih? Mantri Belkir. Cuk kali jani anake cai kono nang anake muka gelas subuh jam kuda kali apa kali kengket kali kengket kali aku cak kasur itu lucu. Mantri apa tuh? Mantri hewan. Jadi pangsik kasep. Kasepan. Tangkil. Yang penting ingat lah, kurus saya itu, itu, itu penting. Subuh beli motor, pas yo ada emek. Ingat dong. Hah? Memang ke dane Pak Gusti Patih kan maya? Idong cang sih gitu, cang maya uang mukanya, ragane kredit nih gitu. Cocok saya sana tuh. Nah, tangkil. Mana sampai jalan gue dicelakaan itu kok. Itu Gusti Patih pang unik, perkembangan. Zaman, perkembangan zaman aja nih. Zaman modern, lantas gitu. Enggak, enggak. Nah, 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 nah. Enggak. Tajil, ta, ta, tajil. Ta, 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 sing kita, ta, sing kita, ta, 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 ta. Ngene. Coba tukang dagang dodol. Yang bungut siapa orang ci dagang apa orang ci? Dagang dodol. Dagang dodol, dodol, dodol apa? Dodol, dodol, dodol. Betul, kata petang ci itu. Tuh, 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 tuh. Ngene. Jang ngene, ngene, mana lemah petang ring ci buru sing ingat kadi muni lah dini naci lemah petang ci dini ingat ada jadi jadi teduh ngene dini. Bungut sih cocok lah dia. Bisi keliling dah kok. Betul dulu dah kok. Betul dulu dah kok. Ajak repot kata petang ci, jemput ci cupit tau. Kita pasang ke becak tebul ci dini. Mani, mani mencak bungut ci, ci, nyén, ci. Eh, nyén, ci. Memang ci lah bungut ci, cang. Nah. Ya, mudian. Cang dia cara bungut ci, eh. Ci, ci, nyén. Ci, nyén. Main cumi duel, main. Main, ci. Weh, tunggu dia sering dengki, biasa aneh jak payas tuni ditu, tong. Sering dengki nih, ci. Biasa, aja. Besu, besu, tong. Bel, ngap. Ci sing nawang pertunjuk, ci. Ari tunjuk, ci, layangan mara tunjuk. Menengah, ci. Sing nanya apa? Sekarang apa? Sira niki. Sira niki, sira niki jak prawadan ci jak ci telu sing inget kadi munyin gelah dini. Men inget anake munyin gelah dini, men gelah nyén. Adi cang takon ci. Kanggo ja gelah cang nang gelah masih gelah. Ya, liak ki, boy. Nah, ibu masih liak tuh. Nggak, aku nunggu boy, ya. Cang sing nang bocah ini. Betawang ci ajak ci payas, udah ajak ci buyut kan. Cuma kena ya dah. Iya, buyut aja. Nah. Cek, tuh apa? Ngap? Oh. Becek bungut ci wo, cek cara ngajak aden ci. Ye, ci nyén. Ye, Gusti ci nyenyeng ceng jagat ini bang. Eh, Gusti nyén, jeneng ci Gusti. Weh, liak ki boy, adi becici jak Gusti ci. Eh, adi cici becici jak mangku. Oh, ada mangku ci ya. Misi ci weh. Ci ke mangku. Iya ke konden. Nyusul nengan, Kir. Apa? Nyusul, nyusul. Ujang, usul orang cicang. Eh, leak kuping ci di samping nyusul. Mana berdiri? Ada kuping dia cara cium goban cangai kengken. Kuping, bukan kuping ci. Kuping ci. Ada kuping cangai. Sudah lengah ada ci, milu ci, mau banding ci munyi ci. Aja nih, cak orang ci, orang ci, ujang orang ci menyusul kita. Mana menyusul tuh? Nyem bertanggung jawab. Macam-macam ada jalur ada mangku. Jadi dia lami sih, Bu. Eh, ngerepet. Yen sepatu wek, sandal wek, mara menyusul. Sul. Kengesel nangé. Nah, Tompel, Sokir. Iya, niki, sira. Gelah taping wijang jagat Kediri Raja pang ci nawang. Oh, dagang obeng. Bungut ci dagang obeng, sul ké bungut ci dini. Wih, ci bani ci ngesul bungut cang. Dokter ké sing ngidang nyerpes bungut cang. Ci lagi ngesul. Gobet tuh, cara gobet bungut ci tuh. Mencari gobet bungut cang, apa dan bagi bungut cang? Biasakan damai di pura damai, jangan ada masalah. Eh, wah pesu nak? Bungut ci wah pesu. Nyek nyajang sajan ada ci dadi parekan ini. Tajil. Eh, adi Tajil. Ngék. Oh, yén ngék, yén pelih ngomong, lét boci pelih ci ngomong. Yén Tojil belajin, bo. Nasar Ujil. Nasar Ujil. Siapa, Cil? Sing kéto, nangkil mantri. Kan Toto kaku. Toto kaku. Memunyi. Penyanyi asik, ngaten geni ci cara bungut ci penyanyi. Mas, Mas, Jumatan, Mas. Toto kaku. Ngemamunyi. Bencinya gedé masih bisa. Toto kaku ngemamunyi. Suaranyané manis mulus. Ngawé rengok. Sambera. Dah, yén suba kéto nyak cara munyin beliné, dah. Sira dia apa? Wijil. Benci manuk kata. Penasaran. Sami. Sampune bakring bajingan. Jalan sini kéto, persis cara metod cak kena asam urat. Metod cara nak setruk, ada cuma jalan. Eh, Tompel, Sokir, Sengap. Tiang Ratu Dwagung Palungguh Cokor I Déwa. Cara siap nyeleng, jenang ci setruk. Itu perasaan medal, medal Ratu. Cuma aja ada kene ben buana mati langsung. Cuma cara ini jangan tuh bayi mati. Cuma aja sih lah kene. Adi gitu. Aman gitu kene. Jago. Ya. Jago. Terus. Oh, Sang Rangsa Kriana Patih Madri ngrangsuk busana. Mati mé to. Adi bisa mati? Sing idupang to. Oh, idup duni. Duni idup nak jani ngomong. Jani ba idup? Ya to. Hah? Ya. Cedan ulun. Uli dija? Cedan ulun. Ring dija rang ya. Ring catus pata apa tadi? Oi. Apa? Kedampal, kedampal. Ring catus pata kedampal, ada apa tuan to? Ring catus pata. Adi batuk ci Bang Haji. Gelem cang. Pantes bunyi ci bengek lebihan menganang ada ci. Sing lai sing ranang. Ci sombong ya ci. Sing perlu. Besok lanjut ring Lungsiakan Ubud, besok nénten Calonarang lanjut malih live. Bungut ci umah ci, macam ijo. Perian. Perian jalan luung to. Oh, bejerut abang kan itu apa, Bos? Cing, mulai itu apa, Bos? Cang mau manipah aja pagi ini. Cing manipah. Cing, surat sih sing teka aja cang mani. Oh, nanya aja, Cing. Caranya itu hari berpatah nih. Nyén, yo, ya. Catus pata. Ring catus pata sané matangan kalih tapi matangan papat. Yén matangan dua. Yén matangan kalih sané ngamel senjata tapi nénten. Yén basa ngamel senjata? Sané ulian pica napi ulian nunas? Ulian nunas. Ulian nunas ring Ida Betara napi ring Buta Kala? Nyak bungut cang, nyak bungut sih. Yo, anu muli ring catus pata matangan papat pangadeg Ida Sang Hyang Prabu Raja. Hyang Catur Muka. Oh, iya, bawa. Apa kata Ci? Ulu-ulu nanti. Kelenang, kelenang, ini. Mengiung kuping cang nang-nang gitu. Titiang. Awibawa. Kapidawa. Aéng. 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 Mél, masih Mél tuh. Bungut siapa Mél? Kok pakai pembalut? Bungut cén pembalut orang ci. Wah, ci sing kena ci bagian. Do adané pempes. Bungut ci pempes. Ini apa adané? Kamen tuh. Hah? Kamen. Oh, kamen adané. Lelancingan. Oh, ini adan kancut bulat. Hah? Kancut bulat. Awak tuh lémpéh bulat. Artinya kancut bulat lah puri. Oh, Sang Belawan. Tengil, oh, tengil, oh. Kok sing bisa magending sok-sok. Bangun, Ci. Hah? Bangun. Bangun, tulis asal semangat, bangun, bangun. Nyén. Nyén takonin, nyén takonin, Ci. Ya, adi Ci, adi Ci. Nyén takonin, Gus. Bebungut, Ci, Gus, Gus, nyén. Bungut, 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 mai. Sing dadi, Ci, mabungut kaping gelah né raja né. Yan dané dadi mabungut sik ci, ci sing dadi mabungut sik bungut dané. Bungut dané, Ci, patuh, Ci. Adi cai ma cai, cai, cai. Itu sih. Cai aja ada dua sing dadi mabungut sik dané. Yén apa ci bungut ci sik dané, matumpuk bungut dané. Matumpuk bungut dané. Lu dané mabungut tuh. Sing dadi ngawak-ngawak ngomong kéto, cai kén bener. Anak bener di raja, lu dia ci mabungut-bungut kén bener. Adi ci kéto ngomong pangkelet ci kéto embayan jadi ini. Bawa mau potong gol. Nyata nih, nyata. Nyata, nu. Adi negak, Ci Pel. Kemudian. Bangun. Oh, oh, usan bin bangun, bin. Walaupun negak, bin udah bangun. Aduh, bangun, bin udah negak. Gangguan tuh gitu. Kéngkén sebenarnya masang karpet mabading nih. Jangan sadar, adi mabading karpet. Nah, yang penting kan warnanya barak, apa tuh? Sing. Nyak kéngkén yang sing nandini ngelah karpet, daripada ci sing ngelah karpet, kamu bading aja. El. Enggak dong. Iring bener solah. Adi doh ora. Adi doh. Ayo dikit. Ini tuh gitu nah. Cuma dia sama model anak monik gitu. Bungut itu kada cicai datuk. Cuma biasa. Kenapa itu? Iring lama solah. Oke. Bungut oke. Cara film kartun, bengket kok dadi dia panjang nih. Apa tuh? Hah? Apa tuh? Kén. Tuh apa? Raja. Raja? Oh. Ini kunci nih. Nih. Cina. Nih. Pura Dewa. Kamera cekian deh ya. Wong tiang, wong, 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 wong. Pura Dewa ingat. Tiang. Cek mau kalau saja, cai semua jam 1.30 nih, nah. Cang udah jam 7 atau sencin ini. Udah jam tuh, Sang. Pencin ada ancangnya, udah jam apa, desa lain ada ancang. Nah, orang nolin ada. Sana. Tengil. Ring sabut manggala ngadong riring. Iya. Ci, dadi apa, Ci, ini? Dadi apa, Ci? Wih, ratu dadi déwa, Ci, ini. Keponakanku. Iya, tengah dari Ci ngomong. Men tengah sih ngomong-ngomong, loh. Men Ci bungut sing ngerepetan itu, ngéngé. Entur magelang kandang, nyungklet keren. Nglanian dan Adi pembalih ci cari tu. Ijo. Ngomong ci. Kamu cai. Ceraga. Kering. karya ci mantri ini. Mamitang lugra matur sisip titiang. Ulun prasangu-nangu Palungguh Ratu sané sampun matangi. Menawi wénten pawecana ring titiang parekan sareng tiga durus. Indayang, indayang minakadi. Wéntenan sré Palungguh Ratu pin sekian titiang mangka tiga mangkin mabaos, mabaos bangsa ya raga. Durus. Antang bebaosané mangda patem. Napi pinaka wilangan sajeroning kayun Palungguh Ratu? Ngiring mangkin babalang, babalang pawecanan Palungguh Ratu. Prasida kami mangkin Palungguh Cokor Déwa. Inggih. Kalih, kedakilan kekenyang maka kalih. Sidaning sida, naktak minakadi baos Palungguh Cokor Déwa. Durus wacana Palungguh. Mangda sayuwakti minakadi kawéntenan Palungguh Gusti Patih nginikayang titiang. Mangda sida sajeroning titiang dados parekan sauninga kawéntenan Palungguh. Sing ganti gitu, gitu. Adi jangan repot campenan, Bang, ci mamunyi. Bocangkang nedel wacana, ci jak lujuk sing siap-siap ngoten, ci. Terus. Lintang dukita manah ngira ana maring jagat Kediri. Wéntené, kawéntenan Palungguh Gusti Patih riki ring jagat Kediri Raja. Ah, sentuh kita lah, misalnya kemawinan sapunika. Nara lian kebaosang risa sukat ratna mangalih neka wangsa. Risa sukat kawangsulang kaulihang buin Yai Ratna Mangalih sing kéto. Ngawe panes jagaté paman grubug gering, kénkén jani ban madaya. Oh, ngawinang gumi kapanesan kadi rasa wadon madan grubug gering gumi paman mengkénkén jani. Paman, jak telu. Setata baktin paman ngiring gelah dini madan jagat Kediri Raja. Risa sukat ratna mangalih katolak wangsul panglamar kemu ka jagat Dirah. Né ni suba ngén jagat gelah becik buka jani. Mapan kasengguh ditu mémén bisa ngeliak, panak otomatis bisa ngeliak. Yén mula inané cicing, panakné pasti kuluk. Yén mula inané sampi, panakné pasti godél. Riwekas di suba gedé, pasti godél itu dadi sampi. Yén terus-terusan kal kéné jagat gelah dini kénkén kal penadiné. Jadi gelah ngidih tetimbang kéné paman. Yén ada kagrubugan nak makejang mati panjak gelah dini dija patut gelah nunas ica. Nah, tuh begelah sing nawang nén metu. Adi ci sing nawang. Gelah. Gelah nih. Mangkin Palungguh Gusti Patih wénten kageringan jagat dija ngrereh. Tan ja bina tios, nika wénten ring Pura Dalem. Patut nek gelah kemu ka Kahyangan Dalem? Inggih. Kén ci siaga ngiring gelah dini. Yén sampun Palungguh Ratu bisa nglangi, tiang ngiring. Maksud cingké? Karena Pura Dalem. Sing kéto. Pura Dalem, Kahyangan, Kahyangan Dalem. Titiang pinaka parek wantah paek ngiring, wénten Palungguh Gusti Patih. Yén kéto cinang bakti cijak citu. Udah paman jalan jani, jua madapdang. Kemo ka Kahyangan Dalem jua menangkil. Mangkin yén sampun titah Ratu, ngiring warga titiang ngiring. Paman, nggih, nggih, malu jatuh situ, paman, ya, sareng nggih. Jago-jago malu nah, kénkén jadi pang sida rahayu. Mesandekan dumun irika ring payasan. Pang ngelih sida jua pamargi. Jani raga majago-jago. Jago-jago. Sing tawang penangkan bayo. Saja, serone raga Pura Dalem jago-jago. Jago mana? Jagoin malu situasi gumi kéné. Kéné gumi kegering. Hilang suaranya tuh. Oh, benar. Baik, jalan. Sing tawang. Engké kena megamel tuh. Ragu-ragu san hidupé to. Nah, siap. Adi sing pesu. Eh, yang kok pesu ya. Yah, hah? Adi serem-sereman guminé. Sing tawang, nyén ada telik sandi. Waduh, tolih ada di penjara. Ané ngentut busan to. Ya, waduh. Paman celuluké buung ya pesu. Kalau kenyal. Sekawang to kita to. Kena to macelep, kena to sik. Men. Bé orang majaga. Bé nasi si celuluk, dia orang majaga. Né ngorin Kak Duni. Orang mesti celuluk, celuluk malun ke pesu. Celuluk nibur. Aing gua tuni koné ya pesu di ngereh koné pesu. Oh gitu, kenyal berarti ya. Hah? Nah, dia menjaga-jaga buaman gumi. Buaman gumi. Ayo ke sema yuk. Adi ke sema. Ijo. Kayang dalem. Liwat sema. Siap. Ané tepuk di PKB ya dua né. Cang sing ngajak aduh. Hah? Di PKB tepuk né cang sing milu. Apa sing milu? Ci té pelatih ditu. Bisa aja no. Ngéné. Kabar lo? Ya. Sehat? Sehat. Ah, kau jahat. Iya, tuh udah ketemu lagi, sayang. Aduh, ya lama udah. Durung, durung. Aduh, mau digini gas. Aduh, beres. Ih, cucu méong, eh. Cus. Apa cus? Kamu Jahara. Ih, Jahara, gedong, gedong. Citring. Kelinci. Apa sih? Ah, saya. Eh, bahasa apa kalau apa itu tuh? Bahasa Puturu banci-banci. Oh, gitu. Cakep banci gagal. Ini, oh. Oh, ibu berhasil. Berhasil. Nyén sebenarnya. Hah? Nyén. Sira niki. Tiang sing sira Nyoman. Manangku. Hah? Manangku. Engké dong. Eh, sekedo, eh, engké dong. Iya, Kek. Iya. Iya. Ah, mesra gitu, Cina. Yang cemburu, kan, sih? Oh. Lék-lék tuning-tuning sih, ya, Nyon, jangan. Mau buah kati awak anak kita. Do nak buah, eh, wow. Adi soroh kéné-kéné gitu. Ling saja ada pabrik kéné-kéné cuma cak iya. Pabrik cuma kéngkén. Yuk, sekén api ragané. Ya. Jerona istri saking napi? Jero istri saking napi? Saking napi jerona istri, jerona istri saking napi? Bungut boy. Ini apa, Kai? Ini cek selek nih apa ya, Kai? Man pico ya dini apa? Akhirnya pragat kukun. Main, jelek kan gitu. Ini merah tuh. Ati gangsar gitu nih. Eh, lelasan. Onyang gedé-gedé nggih. Susi Sawati, Susi Sawati. What is Sisa? Pak meni jago tuh tadi. Nyi Pak, kayaknya pasti cara kalkun. Sing, cara sound the seat nuang. Coba aja kirap nyanyi, oh. Kirap, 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 jalan. Dikit, dikit, dikit. Mau pakai? Hah? Mau pakai? Dini Bali mengantosang. Lagu kuno dong. Lagu zaman radio milut tuh. Ini lagu baru namanya. Bukan, bukan lagu baru. Ini baru-baru tuh Dek Uli. Itu baru. Itu, itu baru. Mengantosang. Baru ya, kebempang kuping cang meci. Kayak gini nih. Dek Uli gini nih. Oke. Dija pulang sing kena uli ibi, ngajak ngelodan aja gati. Tembangan, tembangan. Sing kéto. Engkén? Dija bulané sing ngenah uli ibi, kajegangin kauh, pejalané joh gati. Kija ké Beli sing ngenah uli ibi, HP-né mati, WA sing bales Bali. Beli makuli, lo ada Susi Sawasi. Mik ci usap. Coba amat ci mik. Beli makuli lo, sing mobogin ilo. Ilo sing makuli. Engkén? Masih bang, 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 bang. Mati aku. Aku ingin bunuh diri, gantunglah aku. Oh iya, apa dong, mangga? Adi kondén mau pasang gitu. Mangga, Nén. Dingin, ya. Ini baru, ini baru. Ngején? Iya sih, dia terus bertakon. Lu nih, pasti beli sih bertakon. Apa kan yang baru bisa coba, coba dulu. Cek terus gitu, kan dulu. Nih, busan, nih, busannya lanjut nanti. Bo, bo, lanjut. Ini, ya, ini, ini, ini. Beli makuli lo, sing mobogin ilo. Ngalih. Ngalih rejeki lo, kalbang beli ilo, kita sayang beli. Demi cinta beli, beli mula bani tumyo. Tiang sing percaya beli, yén beli makuli. Di hari libur beli, benehné beli mai, jadi yang melali. Segunda HP-né mati, tiang ngantosang beli. Kekapetang WA sing bales beli. Oh, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Susi Sawati, Wati Susi Sa. Eh, gitu sih. Susi Sawasi kene. Contoh kan. Kekapetang WA sing bales beli, uling ibi beli maan duang tali, sing nyidang meli pakét duang tali, sing ada pakét canang sari, masa sari duang tali. Lawan ai. Sing maan. Engkén nih. Sing maan aja maksudnya? Sing maan pis. Lumayan, bodoh-bodoh, mbak tadi ke masuk. Sing cek kemudian ini masa sari gitu. Gelitik gitu aja. Hah? Cek, cek. Hei, ini belum. Liu dadinya gunung-gunung gede-gede, sedikit kali sedikit banyak jadinya, banyak sarinya. Aku udah tadi. Ini dua ngasur adanya. Terus bang maling liu dadinya. Minjeng aja bang maling, cang. Oh, oh, bos. Lang, bos, bos, ya. Lagu kok kayak udah ya. Curik-curik semantal alang-alang boko-boko lo sekar harus sabar sing demen neko-neko. Ngalih sesari betén punyan gedang, mara kebitang duang tali, mara jemak canang sari, sariné dua duang tali. Nyunganga, nyungenge, gigi bunga nyegep batu. Nyunganga, nyungenge, aneh anak mesti nyangung. Nyungenge, gigi bunga nyegep batu. Nyunganga, nyunganga, nyungenge, gigi bunga nyablok batu. Ditu maan duang tali, kipekang kaja 50 tali. Ciri tadi liu-liu tuh coba. Mangku, lampu, lampu. juga sing nawang gelah ati. Ati aja. Bas bongah. Aja, apa lu lengah? Sarin mangku. Ngeliat. Lengah. Saut, Rai. Saut, saut, Rai. Saut, Rai. Nah, nah, lima cingkil. Mara ya dadi mangku milu cuma Sari. Ada, calon. Boleh mara mangku Sari. Ngeliat. Celang matan. Jaja kuca, jaja begina, pura dalem ada pocong, bijak lacur dadi nak truna, mara dini nepukin bencong. Eh, wah, wajah kena bencong. Dia kena bencong. Bencong. Oh, sing bencong? Saya kena bencong. Udah, dia kena bencong. Hah? Hah? Dia kena bencong. Sing bencong. Dia kena bencong. Ya, ini saya bencong. Hah? Saya bencong. Saya kena bencong. Saya kena bencong. Saya kena bencong. Hah? Mi, adi cumuhnya kembang nih. Ya pedih cumuh nih kembang-kembang nih. Bang, bang, bang. Bos, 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 pedih. Oh. Biar pedih, biar pedih, banyak kembang, boleh, boleh. Tatas malu ini nih. Ini tatas orang ini ya. Hah? Udah, udah tatas orang ini. Cerai, Isti. Iya, Ci, dadi apa? Dokter. Ayo. Jero istri nawak titiang. Jero, jero istri tiang, pana-pana awak. Iya. Sing, sing nawak, nawak, sing nawak. Jero. Sing je kena weji apa? Mana cang Arjo sing ngacau. Nyén kena Arjo. Ini kan Arjo tadi gitu-gitu. Sing, yang sing Pak Pijo. Kan tadi lumur kan ya. Libur, lumur. Tadi jero, taken tuh. Sapa sira jerone niki? Duh. Eh, Dewa Ratu. Eh, lu cicing, boy. Iya, iya. Jelema apa sira? Cicing. Eh, serius, Dek, mau bersemangat. Serius, Kak, serius. Jangan kayak di Puspom mau semangat. Ini masuk jam 8 mau ninggal, kan? Bangun. Sampai mandi jam 6 bangun. Nyalon. Motor. Oh, gini. Uli jo sebenarnya sih. Udah kayak itu, nak, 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 sira ragane saking napi ragane? Sira yukti sana jegeg dewa. Sira kesejatian ragane dewa. Jero, jero anak istri sapa sira angan jero dados wénten riki ring kahyangan dalem celapat-celapat. Alon-alon ta dumun nika beli kénten ya dumun. Saksana. Asli sekitar model apa sih, Bang? Titiang wantah dedari. Hah? Dedari? Ah. Inggih. Dedari apa mau katik? Dedari. Sekan katik, oh. Wis saling cokot ya. Nak nyoba sakana pusing isine tuh. Mau betagelan sing masuk. Dong i dewa dedari gitu. Dedari uling dija? Hah? Uling dija dedari? Uling kayangan. Kayang dija? Kayang jani soalnya. Bapak Ayu, Bapak Ayu. Iya. Aku mampu loh. Tapi aku buat parasite. Oh, ini umurnya kok, kok. Oh, iya, gampang terus. Jangan dipegang lagi. Ya. Soalnya kamu banci. Ya. Coba anak istri, aku kasih. Ya. Jero anak istri, tumben ketemu dini di kahyangan dadang jelen asal terus. Ayo, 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 ayo. Tumben anak ibu kebeli nyingakin anak. Cang munyi. Gitu maksudnya ada yang ada. Oh, gitu nanti itu ya. Jero anak istri, bungut di mendesak, atau bungut. Tumben mangkin tiang kacunduk sareng angan jero niki ring kahyangan dalem, len rasa kledek payun tiange. Oh, dia jam 3 lebih seperempat. Udah malu cang aja jam 7. Jangan lagi, jam 7. Kalau mau terjemah aja honor, Mas. Kene, kene pang sing lantang lah, sing itu beli nasi buno, dewa nu kengken bajang apa sing? Nah. Oh, cek metunang, udah misi metunang aja langsung manten kengken dia. Cocok. Nah, betul. Kemudian misi berbelat-belit, medamar kamera, belat-belit, belat-belit, pokoknya jak langsung. Nah. Wah, dewa ne nage metunang. Cek enggal. Sing misi sing metunang aja langsung kalau aja nganten. Ah, pokoknya tetep jago kena beli. Tapi mau kurangan. Oh, kengken. Sanggup sing dewa. Alon-alon ngedumun beli. Beli saking napi? Beli. Nggih. Uling jagat Kediri Raja. Oh, Kediri Raja. Bener. Inang Sugih. Inang Sugih apa kan lagi dewa nih? Dewa, Dewa Raja. Ya. Oh, Kediri Raja. Tan. Toko Nyoman. Ring jagat Kediri Raja. Napi titiang rereh ring jagat Kediri Raja wénten kénten? Bener. Ring tatkala titiang makurenan sareng beli kénten. Oh. Alon-alon dumun. Nah. Titiang nénten ngrereh arta prana, tanah, mobil, emas, nika titiang nénten purun nika beli. Menapa tanda Asli, Déwa dot operasi cunguh. Aja operasi kelamin. Ané alit yang wantah kurenan, anak kurenan ibu berangkat. Titiang nunas asiki manten beli. Menapa tagih Déwa? Ritatkala titiang makerab kambe sareng beli, titiang nunas asiki manten. Menapa? Titiang nunas asiki bungelan Prabu Erlangga nyerangkan penyejek batis titiang ritatkala titiang mungkin. Apa bungelan Prabu Erlangga? Ayo, Aci. Sangat ayo, sangat tahu. Iya, cuy. Iya. Eh, cuy. Lu sih. Eh, cuy. Luung sesuakan bungut nyai rarung nyai. Orang iban ni dadi dedari, kita dok ini jeneng dedari, cerepot jeneng ini. Yé, kéngkén, bawa nganten. Koné kalau nganten. Bayu nganten kuala kalau ngaé resepsi di Ceko Maria. Kudu anji yo. Reklamasi. Yang suka reklamasi di Ceko yang anji. Beten mau dulu. Dong kéné goban dedari ni waké sing suka nyuang puput dan nyai nah. Apa gamang ini, ha? Dong ngulap madan cai nepukin waké dari busan kéto, nén malu. Agak makurenan jadi waké kéto, nén malu. Ya keping cunguh biasa, ya. Kéngkén, belum mata-mata, mara nepuk nak bajang jegég. Eh, tarung nyi. Waké sing ngulap boleh kejegég kena ini. Boleh ngulap. Tuh lampu nyorot tuh. Nah. Mengkéngkén ci jani. Dong naké makurenan mara nepukin jegég buka léklék jani kéto. Jani mara nawang i karo i rarung jani mara nengeng matan rai. Eh, rarung, dong jadi kan pertama. Tidak sing nglawan waké dini. Oh. Oke, kesaktian di bangsa di burung ini. Ayo, ayo kita dong nantang. Berenang kita main Mobile Legend yuk. Mobile Legend. Cak, cak, udah bang liu bunyi. Mulai liu lalu walu neken dina niki lalu. Rai, kéné, kéné unduk ke pasir rugi ulah penjajah kéné dari jani. Oh, iya, iya. Sesane. Ini amun ke mantet genit bungut ina. Nah, kéto, Bu. Édénya nyén aku sejatian. Jani, boy, dia kewisésan. Nah, kéto. Nah, Lawan tuh. Nah, konon, boy. Koréng ini ngenah, koréng ini. Habis koréng. Kemana nih? Nih, bubur bojog nih ngenah ini. Béh, malah ngonton nih semua nyelempok. Misi nyokot sih, Bén. Operasi cil jangan nih, Bayu. Eh, saya larang. Kéngkén. Nasi suba dua kotak amahnya. Dong léklék nih nyelempok apa, apa nih, Mai? Milu sih. Kabar aja. Nah, cang milu masih. Eh, tadi, eh, tadi. Mulih nyai mana pelawannya bekelang kayak hidup porosan. Wéh, Larung. Lihat di kudanya sebenarnya apa bekal yang baru datang dina. Lelah hatinya. Aduh. Matiang cai bancina. Bang! Bang! Sekarang masalah. Tadi kita aja pada tak kopi aja. Mungkin. Eh, Larung. Ibu nyokot barang kayu malu. Masuk lo. Eh, Larung. Nista nyai dadi sisia dini cang jagat ira. Kadén nyai dadi sisia sakti. Kadén nyai bisa dadi paksi agung. Dong mara monto waké nyelempo suba waké kadén kelak. Nén malu. Ya, sing mula nyai kalah udah nyai masih ngulung dini. Bulen blek, blek. Apane belik? PC luwung kesep. Belik, belik. PC kelas 1 angon semen tiga roda nih. Eh, Rung, lo jadi biang pedot tadi apa nih kita ini? Eh, oh. Sasang ini. Dong nantang jani antos. Antos. Jadi apa mati jani? Eh, gigi sewet cunguh, eh. Sekonen nyai ngelekas. Ngeber nih mai. Oh, ceret, Bu. Kéngkén, sekolah ngelekas, kéngkén. Pasang lu, nih. Ini nyemak ngarep. Dong nantang-nantang mara waké sisian Hyang Betari. Loh. Antos, antos jani. Énggal. Nyai masih kéto. Mantra. Antos, iwang sing kelik ka mata cai nah. Apa penadén I Luh Arum jani? Cuma nyi mentel kéto. Wih. Wih, masepuk. Wah, hari kemerdekaan Garuda Pancasila. Menadi paksi raja sira. Eh, rarung, Nyai. Menadi paksi buingan ika. Agung yukti dosan kita. Gedé pelih nyainé jani. Amati-mati wong tanpa dosa. Ngamatiang anak sing ngelah pelih. Ya, ya, tadi nakan mundar tanpa abipraya amaju ketat. Mungkin ja kesaktianné né waké sing kal makéné. Édéng pisayanné jani. Né pusakan waké bakal macet uripné né. Radia! Radia! Tinggal kalah, yuk. Nah, jadi kegancangan itu sangat terus. Ubar, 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 balik. Ubar, eh. Balik, sana, sana itu. Wah, nah, ayo, sini, coba, coba. Yuk, coba. Sana aja itu, balik. Gua sana dia itu. Dia aja, aja semua. Kanggiang dumun semeton niki, ampun bosen, man. Bénjang lanjut malih.